Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Setyembre 23 tuig 2023. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man and 93 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimula gani mo ang Kurman, Bombot Siama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapangunang nga mga balita. Aton sininga hibalo naman ang assessment sa bahin sa banwasang Pavia. Partikularmente karon sa Committee on Transportation. Ano ba lang ila sining assessment may kantanan sa ikadua sining adlaw sa pagbukas temporaryo sang Ungka flyover. Sa kaangot nga balita, Department of Public Works and Highways Regional Office 6 ipasarado ang Ungka flyover kung may maobserbaran nga paghulag bisan gamay lang. Sa bihak nga bahin, isa ka aspirant sa pagkakapitan sa barangay San Nicolas sa distrito Iyasang Lapas, sala ang Certificate of Candidacy ang na-file. Mapadlagan siya tani kapitan o galing kaya ginfaila niya iyang COC para sa barangay Kagawad. Yan o nakaroon ng matabo sini Banwa, istoryahan aton ina driman sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udo. Sa pihak nga bahin, isa ka barangay sa syudad sa Iloilo ginakabig nga area of concern sa palabuton sini nga barangay ang Sangguniang Kabataan Elections 2023. Anom ka mga individual na record nga naglapas sa gun ban. Kag may kantanan karon sa mga premature campaigning bala palantawon ta kamo sang ihemplo sang isa iya ka hindi pa rin natin makabing premature campaigning. Basi ko na muna ang iya sining plataforma di gobyerno. Isa iya ka nagapapili punong barangay. Istoryahan inakaroon natin driman sa aton sining palatuntunan sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sining mga kabombo, markahin ang inyo sining kalendaryo kay man sa palabuton sini nga Nobyembre 18 tuig 2023. Kita sa liwat ang magapatigayon sa Dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Sa aton sinikaron iyang mga kabombo no, sa tagsa sini katuig kita ang nagapatigayon sang bloodletting activity ugaling sang nakaligad sini nga mga tinuig bangudman sa pandemya. Ginpaiway naton ang Dugong Bombo, ang isa sa mga aktibidades man nga nagabuligid sa aton siniiyang mga kabombo, hilabi na gid sa mga nagakinahanglan sang dugo bilang pagtuman sang pangako para sa ikaayo sang komunidad. Ini nga programa ang makabig nga isa ka mapinuslanon nga milestone nga liwat na mag-aarangkada matapos ang temporaryo nga pag-untat bangod sa COVID-19 na pandemic. Sa liwat nga pagbinuligay sang Philippine Red Cross kag Bombo Radio Philippines, magatutok liwat sa pagpalapnag sang espiritu sang voluntarismo or voluntaryo nga pagtunar sang dugo sa 24 key cities kun sa diin mayara sang 31 ka mga fully digitalized sa Bombo Radio kag Star FM stations sa Nobyembre 18 tuig 2023. Magkatuhay ini nga venue sa bilog nga pungsod para sa one-day event sa aton sini mga kabombo. Silingon sa bilog sini nga Pilipinas sa Nobyembre 18 mayara kita sang bloodletting activity Dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain. Kaupod siyempre diri naton ang Philippine
Red Cross. No? 24 key cities kung sa diin mayara sang 31 ka mga fully digitalized bombo radio kag Star FM station magapatigayon sang Dugong Bombo 2023. Ang pagpanumbalik sang Dugong Bombo ang isa ka pamatod sang himpit nga dedikasyon sang Bombo Radio Network sa pagsuporta sa mga hikuton may kangtanan sa pagtipig sa ikayong lawas. Kung matandaan, ang Bombo Radio Philippines ang nakatipon sang 4,135,500 cc sang dugo ukon may katumbas ini nga 4,135 ka litro, no? 4,135 liters, 1,034 gallons, 20.7 drums para sa blood supply sang pungsod, no? Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Pero antes pa man ang tuig 2019, ang Bombo Radio Philippines halin sa inyo mga blood donations ang nakatipon kag nakabulig sa Philippine Red Cross sang average nga 20 drums sang dugo kada tuig, humalin pa man sang ginsuguran ang nasambitan siniya nga proyekto. Gani nga ang Dugong Bombo sang Bombo Radio Philippines ang padayon nga ginakilala sa Philippine Red Cross bangod sa dako nga impact sini kag ginakabig nga bloodiest single day blood donation program nga nagapapag-on sa papel sa pagpasigurado sang tayuyon nga supply sang dugo para sa medical emergencies. Sa pagsaulog sa Bombo Radio Philippines ang ika-57 nga anibersaryo sa pagtukod subong nga tuig 2023, liwat sini nga pagbuhi sa Dugong Bombo ang nagapakita sang pangako sang network sa corporate social responsibility ilabi na sa mga labing nagakinahanglan. Gani, ikaw ordinaryo ka man iya nga tawo, makahimo kagid sang isa kabilidhon nga butang sa pagdonar sang imo sining dugo sa Nobyembre 18. Wala pa sa may naimbento nga kabaylo kon substitute sa dugo. Gani, labing importante gid sa aton sining mga kabombo nga mapukaw naton ang ginakabig naton nga baganihan sa aton siniya nga lawas kay tagsa-tagsa kita banwa ang sarang iya nga mangin baganihan nga hindi na kinahanglan pa nga maghalad sang kabuhi. Ang aton lang sini nga ihalad ang aton siniya nga dugo. Ang pagdonar sang dugo sa aton sini nga mga kabombo ang panigurado nga makasugpon sang kabuhi sang aton sini isig kapariho. Kag kabalo-kabala nga may madamo pagid sini iya nga kayuhan medikal nga madulot sa imo sini nga lawas ang pagpakuha sang dugo. Ma-stabilize nimo ang iron level sa imo sini nga lawas nga tunaan man sang masaming pagsakit sang ulo. Ma-replenish mo ang imo sini iya nga dugo, no? But silingon mangin healthy or mas mangin healthy pagid na ikaw sa aton sinimatag palamati, mahibaluan mo man ang imo siniya nga mga vital signs dira, blood pressure, no, kag iban pa sa pagdonar sang dugo, daw kasubong iya nga may libre nga medical check-up naman ini sa aton karon nga mga kabombo. Kag bilang pagpasalamat sa adlaw sang aton Dugong Bombo, magapanagtag kita sang limited edition Dugong Bombo t-shirt on a first come first served basis. Kag multivitamins kaangay sang 40D. Ang 40D vitamins gani banwa nagabulig ini sa lawas sa pagmanage sang stress sa adlaw-adlaw. Kag 40plex fortified B complex nga nagabulig sa pagbato sa pagpangalay, pagpalangluya sang kalawasan, dala sang pagtigulang kag pre-existing conditions kaangay sang diabetes, hypertension kag high cholesterol. Kag may libre man nga snacks kag drinks subong man hot meals para sa aton mga successful blood donors. Gani ginaagna namon tanan nga mag-upod kag magbuylog mga kabombo kag mga ka-Star Nation magpalista sa mangina blood donor sa Dugong Bombo 2023, A Little Pain, A Life to Gain sa palabuton nga Nobyembre 18 tuig 2023. Sa nasiling na naton, welcome gid ang tanana sa aton sining mga kabombo sa Dugong Bombo, no? Makapalista ikaw, walk in as long as nga
pwede ikaw makadonar sang dugo, welcome gid ikaw, no, sa Dugong Bombo 2023. Kalabanan sini sa mga kabombo naton, ginhimo na sini nila iyang isa man ka bonding moment, no. May ara man nga ti do kasubong iyang community service, sila nga mga grupo dira, no, nagadonar sang dugo, no, kay ti ang pagdonar sang dugo, no, isa life saving act kumbaga sa aton sini nga mga kauturan, kay halos sa matagsa sini ka matag adlaw, no, may nagakinahanglan sang dugo, no, ining mga ginaoperahan, no, maga-undergo sa isa iya ka surgery, no, mga nagabata, no, nagabunag, mga nagakala disgrasya, no, may mga tawo man iya nga nalakip na sa ila sini iya nga treatment sa kung ano man ang ila sini ginabatsyag, ano man ang ila sini nga balatian, nga kinahanglan nila sang blood transfusion, no, gani madamo gid ang mabuligan kung ikaw magadonar sang dugo. Panigurado nga makasugpon gid sang kabuhi sang imo sini isig kapareho. 45 minutos na ang nakaligad sa takna sini nga alas 11 diriman sa pagapangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ano pagid ang mga talupang doon kaga mga mainit sini nga mga balita diri sa aton iya nga pagapangalagad, istoryahan naton ang dugang sini iya nga mga talupang doon sini nga mga impormasyon, subong man balita diri karon sa Bombo Radyo Iloilo. No? Ang pag-ulan-ulan, istoryahan tama na kay dogol pihada lang sa aton sini mga kabombo, no? Mayara kita karon sang maulanon nga panyempo sa palibot iya sang syudad kag probinsya man sang Iloilo. O, may mga nasiplatan sini nga low pressure area sa bahin sang Quezon kag Zambales. O, isa man ini sa mga nagatugas sang pag-ulan-ulan diri iya sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. No? Sa aton sini nga mga kabombote kag isa pa ginexpectar na gid man ini naton kabalo kamo banwati maghambal kita iya nga bare months, no, nagapadulong kita iya sa holiday season, basta holiday season gani ti maburubugnaw ang dapya sang hangin, no? Ti kung kaisa dugang man ini sa pag tupa iya sang ulan kumanduti siyaranyo sa aga, sa kagahon or later sa hapon kag tungang gabi. Dira na kag nagabubo karon ang ulan but subong iyang adlaw ginagahan niya pa. Ekspektaro naton sini ang rainy weekend. Sa aton sini karon nga mga kabombo, subong iya nga simana kag ginabantayan man kag ginalauman pero ang iban sini do wala na nakibot, no, kay abi nila kag ginalauman nga sa masunod nga simana mayara naman sang pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Pero ang mga kabombo naton, ang bangiret sinido hindi man nato matawag nga bangireta do yuhom pero do malasay kay sa 12 ka simana nga straight sang oil price hike, may rollback gid man nga lauman sa masunod sini nga simana o galing kay sinintimos gid lamang. Sinintimos gid lamang ang lauman sini nga rollback sa diesel sa aton sini nga mga kabombo 40 tubtob 60 sentimos gid ang lauman nga rollback. Sa gasolina napulo tubtob 20 sentimos gid ang rollback nga lauman. Sa aton sini nga mga kabombo, ang baga ni isang kilala ko natak-an na kamo, hindi medyo man gali masustener ang oil price hike, ma-rollback man kamo gali. Kay gina-expectar sang pila sini ka mga kauturan kag mga motorista nga tayuyon na niya, no? Ang iban gani nagahambal nga sinya
mapusta ko malabot siguro sa 100 ang kada litro sang krudo kag gasolina ay tilapit na lang kung tani banwaho si tintas tintay uno na hampang-hampang karon sang presyo sa produktong petrolyo sa mga gasolinahan sa palibot iya sang syudad sang Iloilo. 30 pesos na lang kung tani, 100 na ang per litro, ang kada litro sang gatong. Pero kinapoy man sila sang pinasakaay. No? Kinapoy man sila, nagwanta, nagpanubo gid sila. Hambal pa sang kilala ko. Asta malang dira gali ang kasaw nyo. Way pa kapatayog sa bulsa sang mga motorista. Way gani kapatayog pero damo na narumpag. Sa aton sini nga mga kabombo nagapanghakroy. Di bisan konsuelo di bubo ay ged sintimos lang yang i-rollback. Tadi rollbackan kita straight bala mga isa ka tuig nga rollbackanay sa presyo sang produktong petrolyo. Para sa aton sini mga kabombo nga makagurugin hawa man ang mga motorista. 50 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 11. Kung madumduman sa mga kabombo naton, naglupok ang balita kag daw kasubong dinapal minanggaranon ang National Telecommunications Commission sang ginplastar sang National Bureau of Investigation nga sarang nga maka parehistro sang iya sining SIM card ang isa ka amo. No? Tapos may mga karakter sang anime kinartons, pwede man nga makapa-rehistro sa iya sining SIM card o kung sining ginatawag subscriber identity module. Ti subong may ginaduso diri banwa, no? May ginaduso diri nga pamaagi nga ilakip sa pagsulundan agud iya makaparehistro sang SIM card. Ano ini? Dali lang gid kay i-check ko anay si Bomboria Mumblan kay ginapahayag mastermind sa pagpang-hold up sang mga India National na dakpan. Check ta si Bomboria Mumblan. Bomboria sa report please come in. Nagsungka na ang ini nga ginakabig nga mastermind sang hold up incident sa probinsya sang Iloilo. Ini amo si alias Bunjo. Ini ang residente sang Barangay Capalis, Dumangas, Iloilo. Madumduman bombot cham no ang sang nagligad man nga mga sinimana nagsungka man ang duha sa iya mga kaugdanan sa robbery hold-up incident nga amo Sanday alias Butch. Ini ang residente sang Barangay Capalis, Dumangas, kag alias Buyboy, residente sang Barangay Bakay, Dumangas, Iloilo. Ang mga pila sa mga lugar nga ginapatigayon nila ang krimen sa diinlunsay ka mga Indian nationals ang ilang mga biktima. Amo ini ang mga banwa sang Dumangas, Santa Barbara, New Lucena, Putotan, Borotoc, Nuevo, Cabatuan, Anilaw, kag Kitman ang Rojas City sa Capiz. Ining si alias Bunjo ang natigayon nga nagsungka sa Iloilo Police Provincial Office. Sa subong no padayon aman ang pagpakig-angot naton sa talatapan agud no maplastar kung ano ini ang natabo kag gilayon nga nagsungka ini si Bunjo matapos man ang nangin hot pursuit operation sang kapulisan. Ini ang ginkumpirma man ni sang hepe si Sir Ken Albert Lepcha nga ang si alias Bunjo ang nagsungka na sa ilang. Ang balor man sa nakuha sa mga kapulisan sa mga hold-upper, amo ini ang sa mga hold-upper, amo ini ang 11 tanan ka mga
motorsiklo kag nagdangat naman sa masobra 100,000 ang kwarta nga ila nataban. Ang mga Indian nationals naman no ginainganyo gid sila sa Iloilo Police Provincial Office nga magpa-enlist or magbutang man sang maput into record nga nagahapit sila sa nasambit nga banwa kag ma-monitor ang ilang presensya agud nga malikawan ang ini nga insidente nga sila ang lunsay nga ginapang biktima sang ini nga mga hold-upper. Ang background pagidbala ni alias Bunjo, new emerging drug personality ini siya sa probinsya sang Iloilo kag ang mga ginapang o kung mga biktima ang ginagdapang hold-upan niya, ang ginagamit niya ang mga belongings o kung mga kwarta para sa pag-resupply sa illegal nga droga. Rason nga ginatayon ang pagkumitin niya sa ini nga mga krimen. Si alias Bunjo ang ginakahadlukan gid nanday alias Boots kag alias Boy Bangod nga may ara ini siya sa ginauyatan nga armas gutang nga gid siyang powerful siya. Rason nga may kahadlok sa kabuhi ang ini si alias Boots kag alias Boy kay alias Bunjo. So, padayon lang ang sa pag-delihir naton sa impormasyon na tuhoy ini sa pag-surrender ni alias Bunjo sa Iloilo Police Provincial Office. Alright, saliwat gani Bomboria ang tatlo ka mga suspect ni lunsay man mga taga Dumangas lang o kung naga-star sa or na makabig naton niya halin man sa nagkalilain sini nga banwa. Ang ini nga mga hold-upper ang nagikan lunsay sa banwasang Dumangas sa Bombocha. May ibang Wow. sila nga mga kaupdanan apang no nga una na sila nga na-intercept sang mga kapulisan. Aha, alright. Sige. So papanambalikan namon kamo dira Bombocha sa dugang pagid nga impormasyon na tuhoy diri sa robbery hold-up incident sa probinsya sang Iloilo. Ini si Bombo Ria Orliante Momblat para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Thank you so much Bomboria sa imo sini iyang flash report. May kantanan sa sining mastermind sa pagpanguldap gin nag-surrender nagsungka sa aton sining kapulisan ginkonfirmar ini ni Police Major Lepsya sa Dumangas sa PNP sa aton sining mga kabumbo kay ti amo man lang ang pahayag nga you can run but you can never hide and no one escapes the long arm of the law. Why kagid sang may mahimo sang sa bilog sininimo nga kabuhi magsagad ka na lang imo iya ka dinalagan pinalagyo pinanago why ka sang peace of mind ti mas ginpili iya karon nga magsungka at tubangon ang iya sini iyang krimen nga nahimo kag prisuhan niya sa aton sini nga mga kabumbo bisan pa paano makabig man iya nga technical or maghambal ikaw nga hindi magid sini iya nga siling abi nga anong tawag sila dira gani bla nga ang pagpautang ni sang mga Indian national ni hindi magid sini nga illegal or makabig taman nga legal pero amo ining mga ginadalaganan sang mga kabumbo naton nga medyo nalangan nga madasig bala ang pag-produce sang kwarta kay ti siyempre kung mag-agi ikaw iya sa mga loans or mambal naton abi sa mga lending company medyo mapropinot kin man kay damo kapag sang iproseso sini nga mga papeles dokumento pero kung nagakinahanglan ikaw iya sang kwarta gilayon ikaw nga magpalapit sa India National nga amo sinang negosyo sarang niya ka mapahulam o galing nga mula na ang interest medyo masakit-sakit lang pero damo ni sila sang mode of payment may ara nga 10 pesos araw-araw may ara man sang 20 pesos araw-araw basta ako kada hapon sukot si mo ay ikaw rin bayad ayon mo na mga India National bla pwede man na iya sa India National gani nga kung kaysa kung wala-wala again pagsukot sa imo nga day
marukot ako na day, bayad ay. O, mambalang nag-utang amigo. Pwede absent lang anay, kay do pigado ged. Na mama mo bala na yun ang Bumbayo. O. So, yung basta sururan lang, ikaw na bayad, dayo na. O, mama mo. Hindi ba engineer? Oh, sa aton sini nga mga kabumor, wala mahimo mga international diri sa negosyo. Oh, kung ang amor girap pautang permi lang absent. Oh, ati kaluluoy kami. Oh, wala na yang Indian National. Oh, why na diyon sa kontratsimpo? Ti damo na ni sila sa nabuligan. Ti karon niya hold upon lang sa sining mga hold up pero sa aton sini mga kabumok kunti makaluluoy man sa bahin sa mga Indian National. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon aton siniiya pa nga ipatpaton sa panumbalik sa bumbuanay sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kundi repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, Setyembre 23 taong 2023 at mga kapobot kay Star Nation sa ating Christmas countdown, 93 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, agin sa Metro Manila mas ligtas na raw matapos sa mga pag-ulan na naitala mula pa kahapon. Ang Commission on Elections tiniyak ang safety net sa barangay at Sangguniang Kabataan elections sa gitna ng spending ban. Ang Department of Justice at Solicitor General planong pag-usapan na ngayon pa lang yung posibleng kasong ihahain laban sa China. Samantala, mas mahigpit na baggage inspection procedure naman sa mga paliparan ipatutupad ng Office for Transportation Security. At sa ating police report, 5 individual na aresto dun sa Commission on Elections checkpoint sa South Cotabato. 4 sa mga ito ay niuugnay doon sa Dawla Islamia Magid Group. At sa ating international news, abangan dahil ang United States, South Korea at Japan pawang nagpahayag ng pagkaalarma sa lumalalim na military cooperation ng Russia at North Korea. Abangan din mamaya mga kabombo, may mga update tayo hinggil sa pananaw ng mga eksperto dito sa Pilipinas kaugnay doon sa dumaraming kaso ng Nipah virus sa bansang India. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Magandang balita mga kabombo, mas ligtas na umano ngayon yung kondisyon ng hangin sa Kalakhang, Maynila kumpara nitong mga nakalipas na araw. Yan ay kung saan nakaranas nga ang malaking bahagi ng Luzon ng smog o kaya naman ay VAG sa ilang partikular na lugar, lalo na sa Southern Tagalog region, mula naman sa mga lugar dyan na malapit sa Taal Volcano.
Ito nga ang sinabi ni Engineer Juanito Galang Jr. ng Department of Science and Technology kasunod na rin ng naranasang mga pag-ulan mula pa kagabi. Ayon pa kay Galang, bagamat may mga lugar pa rin na nakita ng smog, hindi na umano ito kasing lala at kasing kapal ng na-detect kahapon. Kung magpapatuloy ang mga pag-ulan kahit ambon lamang, malaking tulong umano ito para manumbalik ang air quality sa malaking bahagi ng Metro Manila sa dati nitong kalagayan. Samantala, mga pag-ulan naman sa ilan pang parte ng ating bansa ay iniuugnay naman sa umiiral na namumuong sama ng panahon. Sa kaugnay na balita, pinag-aaralan ngayon ng mga lokal na pamahalaan sa lalawigan ng Batangas ang pagdeklara ng state of emergency sa mga lugar na apektado ng volcanic smog o VOG na mula yan sa Bulkang Taal. Ayon kay Batangas Vice Governor Mark Leviste, ito ang isa sa mga ikinokonsidera ngayon ng kanilang lokal na pamahalaan upang matugunan ang mga pinsalang natamo ng ilang lugar sa lalawigan ng dahil sa VOG. Ngunit sa ngayon, hinihintay pa nila kung ano ang mga magiging rekomendasyon ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ukol dito. Aniya, bagamat mayroong kapangyarihan ng mga lokal na pamahalaan o ang kanilang lokal na pamahalaan na magdeklara ng state of calamity, ay patuloy pa rin itong inaantabayanan ang magiging ulat ng mga science agencies at gayon na rin ng Disaster Monitoring and Response Unit bago magsagawa ng makaukulang desisyon. Sa ibang balita, mga kabombo, inihayag naman ng Commission on Elections na prioridad din ito ang pag-iingat sa gitna ng social services spending ng administrasyon habang papalapit na ang barangay at sangguniang kabataan elections. Sinabi ni Commission on Elections spokesperson John Rex Lodianco na ang poll body ay masigasig din sa pag-obserba ng mga patakaran upang maiwasan ang political motivations sa kabila ng mabilis nitong pagbibigay ng approval doon sa paghiling ng ilang ahensya ng bansa at maging sa mga lokal na pamahalaan na nabigyan din ng pasya kung pahihintulutan ng ilang mga proyekto. Ginawa ni Lodianco ang naturang pahayag matapos na bigyan ng exemption ng poll body ang fuel subsidy program ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board nitong araw ng Miyerkules. Binigyang diin ni Lodianco ng mahigpit na mga hakbang ng kanilang tanggapan ay upang limitahan ang exemption sa pambansa o lokal man na level na pamamahagi ng programa ng pamahalaan. Mayroong mga nag-a-apply mula sa mga barangay na mamimigay, ngunit hindi raw kailangan na may safeguards at kung saan ay hindi kaagad muna inaaprubahan ng Commission on Elections kung hindi ito makikitaan ng sapat na mga pag-iingat o safeguards sa kanilang mga alituntunin. Sa ilalim kasi ng Commission on Elections Resolution 10944, ipinagbabawal ang paggamit ng public funds para naman sa mga social services mula Setyembre 15 hanggang Oktubre 30 o araw ng eleksyon sa barangay ngayong taon. Nauna rito, mga kabombo, sinabi ng Commission on Elections na ang pamamahagi o anumang aktibidad na may halaga o katumbas na ipamimigay na mga tulong ay kinakailangan na ipagpaalam ito sa poll body, maging ang mga kandidato o mga taga-suporta para sa barangay at sangguniang kabataan elections ay maaaring ituring bilang isang uri ng vote buying o kaya naman ay vote selling ang mga kahalintulad na aktibidad. Sa dagdag ng mga balita, inihayag naman ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na plano nitong makipagpulong kay Solicitor General Menardo Guevara sa susunod na linggo. Ayon sa kalihim, tatalakayin nila ang posibleng mga kaso na ihahain ng Pilipinas laban yan sa China sa Arbitral Tribunal. Ang kasong ito ay may kinalaman anya sa pagsirang ginawa ng ilang Chinese vessels sa mga coral sa West Philippine Sea. At kaugnay nga niyan ay ipiniliwanag din ng kalihim na malinaw na nilabag ng China ang environmental law dahil sa naturang insidente. Tumanggi naman ang kalihim na magbigay ng komento sa ginawang pagtanggi ng China sa responsibilidad ito sa pagkasira ng mga nasabing coral sa West Philippine Sea. Unang sinabi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na ang alegasyon ng Pilipinas laban sa China ay walang matibay na basihan. Nanawagan rin ito sa gobyerno na tigilan ang paggawa ng mga political drama sa pamamagitan niya ng paglikha ng mga kathang-isip na paratang laban sa kanilang bansa. Tala, mga kabombo, pinayuhan ng Department of Science and Technology
ang mga local agricultural producers sa mga lugar ho na malapit doon sa Bulkang Taal na ipagpaliban muna yung pagtatanim ng iba't ibang produkto. Yan ay sa gitna pa rin ng patuloy na nararanasang volcanic smog na dulot ho ng sulfur dioxide na binubuga ng Bulkang Taal. At ayon nga sa pag-aaral ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr., posible kasing maging sanhi ng pagkasira ng mga halaman ang sulfuric acid droplets na dala ho ng nasabing volcanic smog. Dahil naman dito ay mas makakabuti niya na lagyan muna ng cover yung mga mature at may bunga na mga halaman para sa karagdagang proteksyon at agad na itong hugasan kung aanihin. Bukod dito mga kabombo ay sinabi rin ng kalihim na maaaring mag-trigger ng acid rain ang paghahalo ng tubig ulan at ng VAG na posible ring makaapekto sa ilan pang mga halaman kundi ito maaagapan. Maging sa mga tao ay maaari din umano itong makaapekto. Samantala, kaugnay nito ay inaabisuhan na rin ni Secretary Solidum ang mga residente doon sa mga apektadong lugar na asahan ng makakakita pa ng pinsala kalaunan kung magpapatuloy ang ganitong sitwasyon, lalo na sa mga halaman. Ngunit gayon man ay tiniyak ni Solidum na mamamahagi naman ng tulong ang pamahalaan para sa mga magsasakang maapektuhan talaga ng smog na ito na galing ho dyan sa bulkan at yan ay kung mapipinsala yung kabuhayan ng ating mga kababayan. Sa karagdagan pang balita mga kabombo, hihigpitan pa ngayon ang Office of Transportation Security yung ipinapairal ho nila na baggage inspection procedure. Yan ay ginagawa dyan sa mga paliparan sa ating bansa. Kasunod na rin ito mga kabombo ng insidente ng umano'y pagnanakaw ng isa sa mga screening personnel sa isang Chinese national kung saan nahuli pa mismo sa kuha ng closed circuit television ang aktong paglunok nito sa $300 na nawala doon sa bagahe ng isang dayuhan. Dahil dito ay hindi napapahintulutan pa ang mga screening officers na magbaba ng kanilang kamay at magpasok ng kamay sa bulsa. Yan ay sa kasagsagan ng kanilang mga ginagawang inspection at pagkatapos ay dapat na ipakita ang kanilang palad. Hindi na rin pahihintulutan mga kabombo yung mga screening officers na magbukas ng bag kung hindi kasama ang pasaherong nagmamay-ari nito. Kaugnay niyan ay humiling na rin mga kabombo ang naturang tanggapan sa Manila International Airport Authority na maglagay din ng security camera doon sa mga inspection areas at sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin naman ang isinasagawa nitong investigasyon doon sa 14 na kabuuan bilang ng mga personnel ng airport checkpoint na posibleng may kaugnayan doon sa nasabing krimen o yung pagkawala ng $300 na pag-aari ng isang dayuhang Chino at kasabay nga ng nakita sa video na nilulunok ng isang empleyado ang naturang pera. Samantala, nais naman ng Ministry of Education ng South Korea na maging bahagi ng programang Study Korea 300K ang mga estudyanteng Pilipino na naglalayong makaakit ng nasa 300,000 na mga dayuhang estudyante. Pagsapit yan ng taong 2027, ito ay sa layunin na pasiglahin ang ekonomiya sa pamamagitan ng pagtap sa mga manggagawang may mataas na kasanayan at makipagkumpetensya sa ibang mga bansa na mang-akit ng mga international students at mag-alok na gumagawa ng Education Minister ng Korea na si Lee Joo-ho sa kanyang pakikipagpulong kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Sinabi niya na ang South Korea ay kasalukuyang mayroong humigit kumulang na 180,000 ng mga foreign students at ayon pa sa naturang opisyal, luluwagan ng gobyerno ng Korea ang mga kinakailangan para sa visa nito para sa mga mag-aaral na lalahok sa nasabing programa. Sinabi ni Lee na isinasaalang-alang ng Ministry of Education na buksan ang programa hindi lamang para sa mga mag-aaral sa kolehiyo kundi para sa mga mag-aaral sa high school. At kaugnay pa ng mga balitang yan na mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa rin naman ang paglilibot ng Vice Presidente sa iba pang mga bansa hinggil pa rin sa usapin ng edukasyon. Samantala, sa dagdag nating balita mga kabombo, yung usapin
sa Nipah virus ay kinakailangang paghandaan ng Pilipinas ayon ho yan sa isang eksperto. Bagamat wala pang mga kaso dito sa ating bansa, alamin natin ang kabuuang ulat ni Bombo Victor Liantino. Iginiit ng isang eksperto na kailangan pa ring paghandaan ng Pilipinas ang Nipah virus na kasalukuyang nararanasan ngayon sa bansang India. Panayam, sinabi ni Dr. Ron Ginsolante, infectious diseases expert at presidente ng Philippine College of Physicians, na nananatiling mataas ang mortality rate ng naturang virus. Paliwanag ni Solante, batay sa mga naitalang kaso ng Nipah virus mula nang madiskubre ito sa bansang Malaysia noong taong 1998, aabot sa 50 hanggang 70% ang naitatalang fatality rate nito. Ito anya ay nangangahulugan lamang na sa 5 naitatalang kaso ng Nipah virus, 3 hanggang 4 na individual ang namamatay. Nilinaw rin ito na hanggang sa ngayon ay wala pa rin nadidiskubring gamot o bakuna sa naturang virus. Kabilang aniya sa mga sintomas ng Nipah virus ay sobrang sakit ng ulo, encephalitis o pamamaga ng utak, pagiging antukin, panghihina at paghina ng baga at puso. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Dr. Ron Ginsolante, infectious diseases expert at presidente ng Philippine College of Physicians. So, which means na we need to be vigilant about this, although it may be remote that it can happen here, or it will be yung mga nakikitang kaso natin sa India makapasok dito sa Pilipinas. But again, kailangan lang natin i-monitor ang mga kaso na to dahil in any country na nandito itong kagaya nitong infection na to, like a tropical country, the Philippines, that will also be a possible. Sa kasalukuyan nga ay 2 tao na ang naitalang kaso ng namatay matapos na tumama ang Nipah virus sa bansang India. Patuloy rin ang pag-asagawa ng disinfection ng mga kinaukulan sa ilang lugar sa nasabing bansa. Isinadaranil muna pansamantala ang ilang paaralan at opisina sa lugar habang patuloy naman ang pag-asagawa ng testing at contact tracing ng mga otoridad. Sa datos na ito ay pang-4 na outbreak na ng naturang virus sa bansang India. Samantala, nakapagtala na rin ang Pilipinas ng halos kaparehong virus noong taong 2014 na kung saan naitala ang 17 kaso nito sa bansa. 8 individual ang naitalang gumaling habang 9 naman ang naitalang namatay. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iniulat naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na cleared na sa volcanic smog ang Bulkang Taal. Batay sa pinakahuling tala na inilabas ng kagawaran ay aabot sa 2,730 tons kada araw ang ibinubugang sulfur dioxide ng naturang bulkan mula yan ng alas 6 ng umaga kahapon hanggang alas 6 ng umaga kanina. Mas mababa ito kumpara sa 4,569 tons na sulfur dioxide na ibinuga ng Taal kada sa una ng naitala ng ahensya. Ngunit gayunpaman ay sinabi ng ahensya na sa kabila nito ay nananatili pa rin ang mga banta na dulot ng naturang bulkan. Paliwanag ng PHIVOLCS, nagpapatuloy pa rin ang pagbubuga ng sulfur dioxide ng naturang bulkan Bombo Marlin at mga kabombo. At yan ay inaasahan na mangyayari sa mga susunod pang araw. Kaugnay nito ay umakyat na rin mga kabombo sa 11 bilang ho ng mga apektadong lugar dyan sa lalawigan ng Batangas nang dahil sa epekto ng patuloy pa rin na aktibidad at abnormalidad ng Bulkang Taal. Sa dagdag nating mga balita, hinimok ng Department of Science and Technology ang mga lokal na pamahalaan doon sa paligid ho ng Taal Volcano na tiyakin ang kalagayan ng kanilang mga nasasakupan sa gitna ho ito ng epekto ng volcanic smog mula ho sa naturang bulkan. Nais ding matiyak ng Department of Science and Technology na walang mga residenteng patuloy na nakatira doon sa mga lugar na malapit sa active volcano island. Sinabi ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Jr. na matagal na nilang inirekomenda na no man's land ang naturang area ng Taal Volcano area at malinaw kasi na nasa loob ito ng permanent danger zone at napakahirap din para sa mga mamamayan na makalikas kung sakasakali nasasabog ang bulkan lalo't nasa gitna ang naturang pinamamahayan ng ilan sa mga kababayan natin. Nasa gitna ho ito ng malaking lake. Babala ng kalihim, mapanganib nga na tumira sa naturang isla dahil sa ngayon ay muling nagiging madalas ang pagbuga ng abo at asupre ng bulkang Taal
at mahalagaan niya na mapangalagaan ang kalusugan laban sa volcanic materials na inilalabas nito, maging ito man ay yung VAG o kung lalo na yung iba pang mga volcanic materials. Pananatilihin din ang paggamit ng face mask sa mga lugar na malapit doon o kaya naman sa direksyon ng hangin na tinatamaan ng usok na nanggagaling sa bulkan, lalo na yung mga may dati na karamdaman sa kanilang mga pangangatawan. Samantalang plano naman ng Philippine National Oil Company Exploration Corporation na gumastos ng 2 billion pesos sa susunod na taon para paghandaan ang mga aktibidad sa Malampaya gas field. Ibinunyag ng naturang kumpanya ang naturang hakbang na may 10% na minority stake sa Malampaya Gas to Power Project ang halagang 2 billion pesos na kanilang gagastusin. Kaugnay ng Senate Finance Subcommittee deliberation sa panukala nitong 11.7 billion pesos na budget para sa taong 2024. Ayon kay President at CEO Franz Alvarez, nagpapatuloy ang paghahanda ng kanilang kumpanya para sa drilling operations sa taong 2025. Sinabi rin ng Philippine National Oil Company Exploration Corporation na nakikita nito ang pagtatapos ng commercial operation ng Malampaya sa loob ng 4 na taon. Nauna nang sinabi ng operator ng Malampaya na Prime Energy Resources Development sa Senate Committee on Energy hearing na aabuti ng 5 hanggang 10 taon para mabuo ang bagong gas resources sa parehong lugar ng serbisyo ng Malampaya Project sa Palawan. Samantala, patuloy naman na mas mahigpit na pakikipagtulungan ng Bureau of Immigration doon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, yan ay upang tugisin yung mga puganteng dayuhan na nakapasok dito sa ating bansa. Sa isang pahayag ay sinabi ni Immigration Commissioner Norman Tansinco na layunin nito na matiyak na hindi magagamit ng mga dayuhang pugante ang ating bansa upang kanilang pagtaguan o pagkublihan habang sila ay tumatakas sa hustisya dahil naman sa kanilang krimen na ginawa mula sa kanilang pinanggalingang bansa. Ipinahayag pa ng opisyal na matapos ang kamakailan lamang na sunod-sunod na pagkakaaresto sa ilang alien o kaya naman ay mga foreign nationals doon sa iba't ibang lugar sa ating bansa, ay napag-alaman na may mga kinasasangkutan palang krimen na dati pa ang naturang mga dayuhan. Kabilang na rito ang kamakailan lang na pagkakaaresto sa Estados Unidos dito kay Jonathan Michael James, at ito ay natagpuan dyan sa Barangay Cruz na Ligas sa Diliman, Quezon City, ngunit sangkot din pala at nahaharap sa 5 counts ng second degree of sexual exploitation of minor doon ito sa Estados Unidos. Tumaas naman ang bilang ng mga umutang sa bangko pero ito ay naging mabagal. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas na noong Hulyo ay mayroon silang naitalang pagtaas ng mga umuutang sa bangko. Subalit ang dahilan ng pagbagal nito ay dahil sa mayroong mataas na interest rate. Sa kanilang pagtaya na ang mga outstanding loans ng universal at commercial banks ay umangat ng 7.7% itong buwan ng Hulyo. Resultaan niya ito ng pagpapaluwag ng mga bangko ng kanilang loan policy para mas dumami pa ang bilang ng mga magkakaroon ng pagkakautang sa mga bangko. Samantala, nagsagawa ang Department of Public Works and Highways ng Coastal Cleanup. At yan ay isang event dyan sa kahabaan ng Manila Baywalk Dolomite Beach sa lungsod ng Maynila. Nakibahagi sa naturang aktibidad ang mga volunteers at residente mismo ng National Capital Region. Pinangunahan ng Department of Public Works and Highways Environmental and Social Safeguards Division Chief Rosemary Del Rosario na kumatawan kay Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunoan ang cleanup activity na sumuporta naman sa International Coastal Cleanup Day ngayong taon. Sa kabuuan mga kabombo, nasa 80 sako ng basura ang nakolekta dyan sa naturang aktibidad at pinapanawagan nila ang patuloy na pagsasagawa ng kaparehong mga aktibidad sa iba pang mga lugar upang matiyak ang mas malinis na coastline ng ating bansa at makatulong upang mabawasan ang mga kalat at makabawas din sa epekto nito sa kapaligiran at sa mismong Manila Bay Area.
Samantala, pinapalakas naman ng Manila Electric Company ang mga pagsisikap laban sa mga urban blight sa pamamagitan niya ng pagkatanggal ng mga illegal na linya na konektado sa mga utility post nito at pag-asaayos ng mga low-hanging wires na nagsasanggapan na sa kaligtasan ng publiko. Ayon kay Meralco Vice President Joe Zaldaragya ay papalitan nila ang ibang mga poste kung kinakailangan at tatanggalin naman ang iba pang mga poste. Ang inisyatiba na ito ay bahagi ng Urban Blight Campaign ng naturang kumpanya na naglalayong i-upgrade ang mga electrical facility nito sa gitna ng malawakang illegal na koneksyon na dulot ng kahirapan sa pagsubaybay sa panahon ng pandemya. Aniya, ang mga third-party partners tulad ng telecommunications firms at gayon na rin ng cable television providers ay dapat kumuha ng permit mula sa naturang kumpanya at local government units o bago idikit ang kanilang mga linya sa mga poste ng utility. Kung maaalala, noong unang bahagi ng buwan ng Agosto, maraming poste ang gumuho sa Binondo na ikinasugat naman ng hindi bababa sa 3 tao at nasira ang ilang sasakyan. Sa ngayon, nagpapatuloy naman ang isinasagawang assessment ng Meralco sa mga utility post at wires sa Metro Manila upang malaman kung dapat ba natanggalin ang mga wires sa mga poste, partikular na sa kalsada. Bombo Police Report. May mga naaresto mga kabombo dyan sa Comelec checkpoint at natuklasan na ilan sa mga ito ay miyembro ng Dawla Islamiyah Magid Group. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Coronadal. Umabot na sa 5 armado ang nahuli ng mga otoridad sa isinasagawang checkpoint kaugnay sa pagpapatupad ng Comelec gun ban sa lalawigan ng South Cotabato. Unang naaresto ang 4 na mga kalalakihan na nakuna ng baril, granada at iligal na droga sa isang law enforcement operation sa Sitio Bunawan, Barangay Polonoling, Tupi, South Cotabato. Kinilala ni Police Major G.S. Tolosa Pedrosa, Chief of Police ng Tupi Municipal Police Station, ang mga nahuling suspect na sina alias Mary June, alias Angelo, alias Gabriela at alias Nielvin. Pawang mga residente ng nasabing barangay. Inihayag ni Pedrosa na ihahain sana ng mga operatiba ang arrest warrant laban sa wanted person na si alias Latif Sulaiman na umano'y konektado sa Dawla Islamiyah Magid Group, subalit nakatunog umano ang suspect kaya ito nakaiwas sa naturang operasyon. Ang 4 na armadong kalalakihan ang dinatna ng mga otoridad at pinaniniwala ang responsable sa pagpatakas sa target ng operasyon kaya't nahuli ang mga ito. Nakumpiska naman sa mga sospek ang isang unit ng caliber 45 pistol, magazine ng caliber 45, 5 bala ng caliber 45, isang caliber 38 revolver, isang granada at plastic sachet ng pinaniniwalaang shabu. Samantala, isang estudyante naman ang naaresto sa checkpoint sa New Iloilo, Tantangan, South Cotabato dahil din sa pagdadala ng baril. Kinilala ang naaresto na si Eric Foro Lagdamin, 24 years old na residente ng San Miguel, Norala, South Cotabato. Nahaharap naman sa kasong paglabag sa RA 10591 in relation to Comelec gun ban si Lagdamin, habang ang 4 na nahuli sa bayan ng Tupi ay sinampahan ng patong-patong na kaso, kabilang na ang illegal possession of explosive, omnibus election code at kasong may kaugnayan sa illegal na droga. Kaugnay nito, patuloy ang panawagan ng mga otoridad na iwasang magdala ng baril at makipagtulungan sa ipinatutupad na election gun ban upang makaiwas sa kapahamakan. So, nananawagan po ako sa mga constituents ng Tupi Municipality and to the community na makipagtulungan po sa PNP. Maraming forms of crimes and criminalities na nangyayari sa area natin. So for the protection of our community and for the protection of our family, makipagtulungan po tayo sa ating PNP in which we are always ready 24 hours to serve the community. Inyong napakinggan ang tinig ni Police Major J.S. Tolosa Pedrosa, Chief of Police ng Tupi Municipal Police Station. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Eva Silvino para sa the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo!
Army naman, itinanggi ang akusasyon ng New People's Army na nanghaharas ang mga ito at ilang beses na walang hamos na nagpuputok ng howitzer cannon. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Mariing itinanggi ng Philippine Army ang alegasyon ng New People's Army na nagsagawa ang tropa ng gobyerno ng harassment sa Barangay Kabatangan, Lambunaw, Iloilo ilang araw bago naganap ang engkwentro sa Barangay Hayubo sa nasabing bayan. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Lieutenant Colonel J.J. Havines, ang Chief ng Division Public Affairs Office ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, sinabi nito na walang harassment na nangyari. Sa halip, may matagal ng focus military operation sa lugar na isinagawa ang tropa ng gobyerno dahil ang nasabing area ay nagsisilbing pugad ng mga rebelde bago sila tumakas papunta sa Hayubo kung saan nangyaring engkwentro na ikinasawi ng isang rebelde at isang sundalo. Ayon kay Havines, hindi umano sila nagsasagawa ng indiscriminate firing at tinitiyak nila na walang madadamay na mga sibilyan. Una nang sinabi ni Sierra Roja na nagsisilbing Media Liaison Officer ng Jose Percival Estocada Command New People's Army na binobbahan umano ng militar ang nasabing lugar na nagresulta naman sa pagpanik ng mga residente. While we are the weekend, yung ating mga armado, we cannot deny the fact na they are still capable of conducting tactical offense. The main reason why we're conducting continuous and relentless focused military operations kasi we are already on the crunch time. We cannot really win if we don't have the support of the LGU, the populace, and the local and government agencies. So of course, yung ating mga civil society organizations, mga non-government organizations. Si Lieutenant Colonel J.J. Havines. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, daan-daan na pulis dyan sa Central Visayas ang inilipat na ng assignment dahil naman sa may mga kamag-anak na tatakbo pala sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan elections na saklaw ho ng Police Regional Office 7. May pag-uulat ang Star FM Cebu. Bilang bahagi ng pag-iingat para sa nalalapit na Barangay at Sangguniang Kabataan elections ngayong taon, inilipat ng Police Regional Office 7 sa ibang assignment ang 452 na pulis ng Central Visayas na may mga kamag-anak na tumatakbong kandidato. Sa nasabing bilang, 238 ay mula sa Bohol Police Provincial Office, 104 mula sa Cebu Police Provincial Office, 78 mula sa Negros Oriental Police Provincial Office, 15 sa Siquijor at ang iba ay mula sa iba pang city police officers. Inihayag ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare na may Polisiya National Police na kung ang isang pulis ay may kamag-anak na tatakbo sa darating na halalan, itatalaga ito sa ibang lugar. Paliwanag pa ni Spilare na ginawa ang nasabing hakbang para alisin ang mga pagdududa na papaboran ng pulisya ang isang particular na kandidato dahil ito'y kanilang kamag-anak. Binigyang din pa nito na palaging sinusunod ng pulisya ang political neutrality. Pinaalalahanan naman ni Pilare ang kapulisan sa rehiyon na kung sila ay nahuling nakikibahagi sa partisan politics, mahaharap ang mga ito sa mga kasong administratibo at kriminal. Samantala, nauna na rin tiniyak nito sa publiko ang isang ligtas at matagumpay na pagdaraos ng halalan sa rehiyon, lalo na ang pagpapatupad ng seguridad sa Negros Oriental para sa isang mapayapa at ligtas na eleksyon. The AFP will now be deputized by COMELEC as to deployment, mga security adjustments. We are actually confident that we can deliver a very safe election. Ang tinig ni Police Regional Office 7 spokesperson Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare. Mula dito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Christmas is a time for sharing. Bombo Star Nation, muli sa ating Christmas countdown, 93 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center, Makati. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa Liwa FM, Bombo Radio Iloilo. Kagkaroon sa aton sining Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing. 93 dias na lang kagapaskwa na. Sa gyapon inimulaga ni Mong Kurman, Bombo Chama Blanco Hover standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. Aton sining hibaloon karon banwa ang dugang mga informasyon na tuhoy sa ikaduha ng adlaw sa pagbukas sang ungka flyover, no? Kung madumduman kagapon temporaryo sining ginabuksan para iya sa mga salakyan ang kontrobersyal nga ungka flyover. May mga adjustments na nga ginapatigayon diri ang Department of Public Works and Highways bangod man sa pagsagaid sa blinker sa isa iya ka ambulansya. Magluwas sina so far so good sa bahin karon iya sang pag-decongest sang traffic sa aton sining mga kamombo nang inepektibo gid ang pagbukas temporaryo sang ungka flyover. Ang Department of Public Works and Highways pinaagi sa kay Director Sunnyboy Oropel, Regional Director Sunnyboy Oropel, nagpahayag nga pananglitan may maobserbaran nga paghulag bisan gamay lang gilayon nga ipasarado ang ungka flyover. Pero ang epekto sa pagpugok sang trapiko nangin positibo sa bahin karon niya sa mga opinyon sang mga commuter. I-check naton si Bombo Marisol Labinya sa iya sining follow-up report. Sol, sa report please come in. Ipasarado sa Department of Public Works and Highways ang ungka flyover kung may mamutikan o kung maobserbahan ini sila nga paghulag. Bisan gamay lang gid ini nga may kaangtanan sa pag-reopen sang sining ungka flyover sang damlag lang. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Sunnyboy Oropel, ang Regional Director sang Department of Works and Highways, iyagin pahayag na time to time gina-monitor gid nila ang natuhoy nga flyover, may traffic man o kun wala. Suno kay Engineer Oropel nga kung mayara man gid sila nga maobserbahan nga paghulag bisan gamay lang, ipasira nila dayon. Ginapasigurado man sini nga mangin kontrolado nila ang anuman nga aktibidad sa area, kag dugang pa diri nga wala gid sang vertical displacement, kag safe gid ang amo nga alagyan sa ila assessment sa ikaduha nga adlaw sang pag-open sang ungka flyover. Dako man ang pagpasalamat sini nga wala gid sila sing naobserbahan nga pagtayog sa structure sa reopening sang flyover. Ginapanindugan man sini nga light vehicle lang gid ang paagyon para ma-decongest ang traffic sa idalong sini, kag hilway gid ang mag-agi diri sila sa nagakaigo nga oras. Sa dugang nga pahayag aton pamatian si Engineer Sunnyboy Oropel. Ang aton nga pag-open wala sang na-observe nga mga movement or vertical displacement ang ungka flyover. Safe ang aton ungka flyover. Wala sing may additional movement nga na-observe kita after sang na-open naton sa Friday. Precautionary or mga measurements sir nga possible abi kung may mga movement ipasaran ninyo ang ungka flyover sir? Well, sa gihambal ta na nga gina-monitor ta na siya every time nga ga-open ta sa traffic. Bisan wala si may ga-open sa traffic, gina-monitor ta na. So siguro pagka may na-observe kita bisan isa lang ka movement nga gamay, ipasira ta layon ang aton nga ungka flyover. So rest assured that DPWH is in control of all the activities while we are allowing light vehicles to pass through. Kagato na batian ang pahayag ni Engineer Sunnyboy Oropel, ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Salamat gid Sol sa imo sini iyang follow-up report. So amoy adto ang assurance sang Regional Director
sang Department of Public Works and Highways. Sa aton sini iya nga mga kabumbo nga kun gamay-gamay lang nga may mga movement dira, ipasirag nila gilayon ang ungka flyover. Sa karon sige kuno ang pag-obserbar sa nga Department of Public Works and Highways sa kung ano man ang posible dira iya nga mangin resulta sang temporaryo kag partial nga pagbukas sa ungka flyover ginpagyan na sa mga light vehicle. Pero sa aton sini nga mga kabombo hindi kikita magkalipat nga sa gihapon nagakadapat, no? Nga may yara kag magapadayon ang pagpanghusisa sa kung sino gin man bala may kapaltahan kag kung matumod kung sino may kapaltahan nagakadapat man ini sila nga magpanabat kay ang gingamit sini nga kwarta sa pagpundo sinang nasambit karon iyang proyekto, kwarta sang pumuluyo, taxpayers money. So hindi naton iya baliwalaon nga sa karon abiti nakahatag gid man sang alibyo dira sa pagpugok sang dalagan sang trapiko sa bahin iya sang ungka flyover, pero hindi kita magkalipat nga may yara sang dapat nga magapanabat sa kapalpakan nga ila sini iya nga nabuhat sa sining multi-million project dira iya sa may ungka herya, no? Ungka Haro and ungka Pavia. Ang mga driver sa aton sini mga kabumbo lubos man ang ila sini iya nga paghatag sang positibo iyang opinyon natuhoy sa temporaryo kag parsyal nga pagbukas sang ungka flyover, nakabuhin gid man sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. I-check bala naton si Bombo Jomar Villa sa iya sini nga pagpanghimulso sa mga driver nga masami nagagamit sang area or nagalabay dira sa ungka Haro, ungka Pavia area. Jom sa report, please come in. Dako nga bolig sa mga driver ang ining pagbukas no sa ungka flyover para sa mga light vehicles diri Bumbucham. Based diri sa pag-check naton, may pila na kanino ka magipatigayon nga adjustment man ang DPWH kay kahapon may porsyon to ka ambulance no nga tid na sangit babaw kay nakabunggo sa ila sila nga vertical clearance. Pero gin-check ta kay na nag-adjust na sila no. Nagtaas-taas na gamay ang ila sining vertical clearance agod iti malimit diri ang masalakyan nga nagagi sa may ibabaw sang ungka flyover. At the same time, naghimulso man kita dira no sa mga public utility driver diri nga nagalabay address sa may ibabaw at the same time ti sa dalom sa flyover kung bala ano ang ginbulig umpisa nga gin open ini para sa mga light vehicles diri Bumbucham. Isa diri sa gin pakigangutan naton ang mga driver bla sining mga modernized unit. Ako sa rinti alin diri sa may syudad sang Iloilo gina-unload pa nila ilang siling pasahero diri sa may area sang Pavia terminal Bumbucham. So nagalabay gid ini sila address sa may bahin sa ungka flyover. Although nga ti ang mga modernized unit maglik taas in sukol-sukol diri hindi gili makano, hindi gili makalabay sa babaw. Siguro makasangit gid ang ang ibabaw nga porsyon sang sining modernized unit. So muna kung kita naton address sila nagagis dalom. At the same time, dako ni ang mabulig kay sunod din sa mga driver, nag-lessen ang traffic sa Mindalom, bangod nga ang mga modernized o kung mga private vehicle sa may babaw na nagaagi. Ang ilang sini nga concern lang galing, ang diri sa may intersection, kiti damo gihapon, ang nagapakross bla, halin diri sa may area sang Takas, ang ibanti dito pas may area sang Uton, ang ga-intersect diri sa Mindalom sang flyover, nga tiyan mo nag-isa nag-cross diri sang traffic. Pero based sa ilang sining assessment, sobra 50% gid no ang ginadula sang pagpugok sa trapiko kun panggid sa nagligad nga way ginpagyan pa ang ibabaw nga porsyon sang ungka flyover. Way man kuno nagisakit buot no sa mga driver sa modernized Bumbucham kay makabulig man sila no pista ka tindis sa kagis babaw kay tikos dalom sila agi do mas mayo pag gani kay makapick up sa pasero. Ang ibanti makadugang pa sila sining pasahero kung dalom sila magagi diri karon Bumbucham. Ipabati tablanay ang porsyon diri sang pahayag sang driver no. Sister Jerome Tabares sang may interview diri sa Bombo Radio.
travel sir. Oo, dako mabulig ya kay ti at least do katawhay na bla. Sa oras nga rush hour bla madali-dali ang pagbiyahe. Sang una, sang way pa naging pagyan, anong kabudlay diyo sa dalom? Medyo masakit naman sa pusog-pusugan sir kay ti kuan mo traffic. Traffic ti kag isa pa ang amon niya kuan mo kami kay oras namon bla nga madali magbiyahe. Madali ang pagbiyahe. Kasi may kuta na kamo pilang trip mo no sa katao. Depende man wala man sa kuan pero mas lami kung madasig ang pagbiyahe. Oo, pero tungod sa kung isa nga daw traffic, medyo madili-dili kami man. Sa mga rush hour sina kun panggid subong kati pwede na magyan ano do katunga gid ang nagabuhi sa traffic. Sobra pag ni kung isa sa tunga kung panay kadamo sang private nga ang gabiyahe mo. Kumpara sa amon nga passenger. Kung private babaw na gagi. Subong ang sa dalom ang may encounter yun na kung may nag-cross na. Oo, naamo lang na. Pero hindi masyado kadamo gid. Manami na ang pagkwansang dalan nun kwan. Ay kung mag-cross sila, malapad-lapad wang dalan, dili pala problema kay may gamay-gamay dis dalom mo. Oo, isa man lang kawi abe. Isa kawi tiya mo nagapugol. Nagapay-budo daan dis dalom. Oo, gapugol ang salakyan kung isa lang kawi. Oo. Kung kamo, why man problema kung di mo kagis babaw? Wala problema. At least daw nakahatag sa amon ting kaligwahan nga gamay Oo, no, dako na mabulig sa amon nga mga driver. Oo. Ang unit taas gid man sa no? Kung pagyan bunggo gid man sa. Oo, kung sa subong nga kwan mataas hindi nakalabay sa overpass to. Gin-design gid ang why gid makalusot. Oo, wala gid. Oo, di amo dag lang na auto gid lang ang makakwan mga private auto. Ang pinagalain pag gate nga do hindi na pwede ka cross drio, hindi na pwede ka U-turn drio, tubang terminal bla. Oo. Ati wala ngita kasang sakto nga kanang ako din ka maka-U-turn. Kasi una pwede mo kaliko dis tubang, di ba? Pwede kag mag-dito sa parkingan di. Ano pwede mo kano to? Pwede man may ato to, may rotunda dito sa Tugi ka mo mliko tos may pabiya to. Depende Kung di makadangat ang pasayro kag di ko din makaligwa dito ka Kung wala naman pasayro, abi abot di ka mo kaliko. Kapangita kung di makakuan sa tunda nga kon. Si Jerome Tabares. Amo ni kadi do ang pinagbag-ola diri una to sa lakyan kay nagin sarduhan na para sa mga tawo. Bumutsam bali ang diri sa tubang gid dantes ka mag-approach sa flyover. Pwede kun diri ka maghalin sa haro pagkadto sa Pabiya. Pwede ka pala din sa una kayo turn mo ang mga jeep la kag mga modernized. Pagliko nila diretso na din sa may TGI terminal. Kay gid sarduhan na hindi na sila liko, dito na sila liko sa dalom ka flyover, ang iban, dito pag-isunhan sa may Pabiya, doon na naglawig. Kag kay nagin butangan pag ito ka mga bullard sa dalom, agod hindi naging kalabay ang mga tao kay tama delikado gali, no? So, sa noto sa mga taga-pistim o, kahit halin sa babaw, may mga salakyan, may persagid man, kag medyo madasig-dasig. So kung pasugtan sila nga magtabok diri sa may approach sa flyover, agod makaabot sila sa terminal. So tama kabudlay kag tama delikado. So ginsaraduhan ang matabo diri dito pas napsunahan ma-cross kay may pedestrian lane dito at adlong ya kang waiting shed. Bubutsam agod ti may allowance gawa kag ti siyempre makabahar-bahar pag mo sa lakyan kag hindi ya tama ka malapit ni Sulhugon. Amo man gani ang hambal diri ka Pistimono napakingutan naton si Sir Elmar Daihon ang supervisor ni Shander sa may Public Safety Transportation and Management Office. May mga pumuluyo nga nagareklamo kay ginsaraduhan ang ilang sining nga dalan kung tani mapahapos black nga padasig ang ilang sining nga pag-cross. Pero suno sa natungdan para manino sa ilang nga karaydan agod nga ti makalikaw sila sa disgrasya nga ginatawag. So dapat isundon ang aton sa traffic rules kasi sunhan may pedestrian lane kung sa dito dapat ya matabok ang mga tawo kasi una way na daya pedestrian lane mo adra sa may ginatabukan doon na utilize na lang bla ngati dumahapos ngati dira sa lumalabay porte sa subong dapat sa pedestrian lane na ang mga tawo kung mag-cross sila halin dira sa may biyak nga side pakadto sa may TGI terminal kay sa assessment man dira sa Pistego no nag lesen na gid man ang traffic kay tigil pagyan na ang porsyon dire sa ungka flyover.
si Blas apabati naton si Elmar Daihon sang mga interview diri sang Bombo Radio. Ibando nga kumod pa? Muna ginasaway lang ginapanchindes lang ining area delikado ni sa kay diri approaching kagin kami sa mga salakyan going sa sa flyover. So pala may tawag igali negative nga maaagi pa diho? May mga matig-agi daya. Di kinanglan na sila sa wayon mo gito lang. Kung hindi mo na sila napabungol na obra nila no. So maging close na naton di sir sa mga tawag kalapay din. Ipa-close kin man isang DP diri. Para at least maganagan na lang hindi na sila mabudayan, di ba gano? May pedestrian man tato sa punta dito na kung kisa lang na sila namon. Ambalan nga dito kamo kadto sa may pedestrian. Tapos delikado pagid guro safeness mga kalabay di kay dasay sakyan sa Oo, delikado gid. Dapat ganito ni may sila di may warning before daw kay kulang pa may mga signboard pa tani mabutangan. Sige ban ka kumod pa? May ara man ni. May kakumod gid. Natural lang na. Hindi lang. Siguro tayo sa sige-sige, siguro ba? Nada man naguro, ano? Base, manad na sila sa sige-sige mo sila nga daw sila nga ginabalan. Di manad, gimana tao. Subong sir, ang iban pagid dapat twice sa mga salakyan nakapark dire kung kami. Amo gid kinanglan gid man na declare kay iban mo mabudlay gid man. Ano may ka park pwede kinhaw or naman? Daw wala man ko may nakita ko lang niya ding sa ni iya ka terminal pero skilled na sila daw hindi man sila gid. Pero hindi man na sila ka-park, why man na sila ka-park, hindi nga parking. Pero mga-flowing na sila pagkakuha sa ito lakat mo. Ang maximum speed 40 km per hour babaw, dapat sundod yun na sa? Hindi, kung maximum gina nila kay why magkami kabalos ng ilang speed limit, kung anong dagan nilang speed limit at babaw. Pero kung mas maayo, ginakasundo nila 40 km per hour. Joms? Nautod siya. Standby dahil lagi sa atod sining mga kabombo sa pag-checker naton sang balita ni Bombo Jomar Villa. Amo sina gani banwa nga mayara kita sang ginatawag nga traffic law or laws, traffic guidelines. May mga traffic ordinance para nga mayara sang order ang aton siniiya nga mga dalanon. Now, kung mahambal ikaw nga ti matabok kami diri kay amo nang naanda namon pero nagalapas ina sa traffic rules, traffic laws or traffic ordinances, hindi ina iya pwede. Sa aton sinikaron nga mga kabombo. Kung sadto pwede pa makatabok subong kay ginbuksan na ang partial nga ginbuksan, temporary nga ginbuksan na ang flyover. So nagakadapat nga mag-abide kita sa mga ginapatuban dira nga mga pagsulundan kay para ina sa kayuhan sang tanan. Joms, Bombo Jomar, please come back. Yes. Amo man gani ang emphasize dire no sang peace team order Bumbutsam nga why na sila may mahimo no kay amo na ang mando dire sila. Agwan taon na nila na iti may banjay magis ang kumot-kumot na ganitong isang lalaki itong matabok ka kay ginulan. At siguro tiga dali man sa mas mapadasig kung sa mag-cross abe sa may approach. So ano sige pasugtan sang taga-peace team o dito sila gisunhan tatlong na to kaparkingan to mga taga-Haniway kay Kabatban lang adit. So dira sila naga-cross dira na pamtang ang pedestrian lane sa may Ungka Haro Bumbutsam. At the same time amo na gani nga ginbutangan balasang speed limit sa may babaw. Kung manotice mo ni dire sa may right portion lang kung mag-approach ka halin sa may Haro, sa right portion mo, sirado mo ang sa may pinaka-right mo lang dalan, naging butang dito nga
a maximum speed of 40 km per hour bumutsam. Pero na-notice naton ang iban way na nagasunod. Diri makita tagadang iban nagadangat sa 60 ang kada sigon sa ilang siling salakyan. Kaya mo na mabudlay kay kundol hugon tapos kung gulpe tumabok na karon, so medyo mabarbudlay kag basi makakos bala sa disgrasya amo man tani. Nga gulpe lang may magtabok kaw, ginapanugutan na magtabok da. Amo gani nang isa ka concern dira nga ginserduhan na pubutsam nga kasi ang iban wa gasunod na mo sa kung ginasunod tali nila so hindi pa na posible nga makakos da sa disgrasya kasi punte do may hinay lagi man mo. Pero manotice naton ang iban tama nagdasig ang pagpadalagan sa salakyan, so muna isa sa gina panawagan pubutsam sa mga driver kung may man sa emergency ang ati amo na ang sundo dira karon nga pagsulundan at sa paglabay sa bayong flyover. All right. Ini si Bombo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. May ginhatag ng alibyo ang aton siniyang gobyerno para sa mga motorista. Now, sa sinang temporaryo kag parsyal nga pagbukas sa Ungka flyover, may mga preparations ina para iya sa mga incoming kag outgoing. But silingon bala nga may mga preparasyon para iya nga magsaka ikaw approach sa Ungka flyover kag manaog ikaw dito sa may Ungka paviya nga side. So, may mga changes gid man na dira kay sadto kunti wala na gamit. Pwede ikaw makatabok dira sa may approach, so on and so forth. Kaya mo nang pinakamalapit dira nga talalabukan pakadto sa terminal, Ungka terminal. Pero karon ba noa kay temporaryo kag parsyal lang gibuksan, so may mga pahamtang man dira iya nga preparasyon para sa approach, ginidog karon ang tawag sini ang pedestrian lane. Sa aton sini nga mga kabombo. Tikon ano gani sa liwat, kung ano ang ginastipulate, kung ano ang mga pagsulundan, kung ano ang layi sa trapiko, sundon lang naton kay para man ina sa aton tanan. Isa sa mga naga-contribute man sa pagpugok sang dalagan sang trapiko, way na sang liwan kunti ang mga salawayon nga pedestrian kag mga salawayon kag mga dungol man nga driver Tikon amo sina iya nga highway na dira approach sang Ungka flyover kag ang irason mo lang iya pinelosopo kung ang kilala ko pa philosophic reasoning kay pilosopo mo. Tiyang resulta sina makatugas sang disgrasya or pagpugok naman sang pagdalagan sang trapiko dira karon. Sa aton sini nga mga kabumbo. Marason ka lang kay ti naanda na din amon ning pinakamalapit. Remember sa aton sini mga kabumbo, hindi taman pasulabihon ang aton sini nga convenience. Pero ginasakripisyo tang convenience ang iban. Palariyo malang kita iya nga taxpayer, palariyo malang kita iya nga ginabuhinan kag ginakaltasan sang ginatawag nga road users tax. So sino ka imo iya nga pasulabihon mo ginang imo sinikaw galingon kag magapadayon ka lang iya sa paglapas sa mga traffic rules, laws, or ordinances. Lantawan nyo bala banwa? Kung ang Pinoy ari lang diri within the scope sang within butang tabi Pilipinas lang,
may iban siniya nga ti naga-abide gid, no? Just like kami sa mga highways dito sa may Metro Manila, nga hindi to ya pwede tabukan. That is why nga mayara sa nga overpass, so on and so forth, yung ipambutang, no? Tabok-tabok katuya sa dalom, sa highway, siling abi nga ma-jaywalk ikaw, ti siguro laban-laban kung tumabok ka to, ang sunod siniya nga matabo, himuson kagid siniguro sang ambulansya, kag idirekta na lang sa punerarya. Amo man ina banwa nagaklinabo sa iban sini nga pungsod. Makakadto dito ang mga Pinoy, ti very law-abiding citizen man sila. Nagakross lang sila sa pedestrian lane, nagagamit gid sila sa mga overpass, nagasunod sa mga traffic laws and regulations, nagapamangkot, anay, pwede katabok di? Ti kung madisiplina naton sinikaw galingon, kung ara kita sa iban sini nga lugar, how much more kung tani, nga dapat disiplinahon tama naton sinikaw galingon, diri sa aton lugar. Kung ginpangbutangan na dira sang bollard, or kung ano man ang mga traffic fence dira, but silingon, nga hindi ka dira pwede ka-cross. Ti pero lang tawa bala anong nagakalinabo, bollard manubo, gaan mo lang tsansa ang tawo, sus Maria Kagusip, lakaron niya na. Ang traffic fence nga ginabutang, bisan ano na kaikit, may makita lang da siya nga gatal, tingwaan niya na nga pa lutso niya sini nga lawas. Patakidlon mo na ginawa, katakilin na mo na para makaigo, para magtabok. Of which, hindi kuntani na dira dapat. Di ba? Diri sa syudad sa Iloilo, pinatindugan man kita diri sang overpass. Pero damo na lang maliban. Bala mo nga, noy gangot-ngot ang ako na arthritis, noy? Noy, bala mo may gout ko ni sa ano? Hindi na ko tuya magsaka, patuya sa babaw, kag dito magagi para makapatabok lang. Ari lapit to, diri na lang kumatabok. Nga kung tani banwa, free-flowing na dira. No? Ang dalan. Why kung tani na dira sang ano nang tawag sinadra? Samok-samok nga magtabok-tabok pa iya. Sa aton sini magkabumbo. Pero kung sa iba na nga lugar, bisan gabinanog para, bisan naga-kratses para. No? Dito ginatuya magi sa kundiin ang dapat agyan sang tawo or pedestrian. Hindi na sila yung magpahapos. Ano abi diri sa syudad sang Iloilo, sa aton sini magkabumbo, kag sa iban man sini nga mga lugar siguro, dunanad kita ya sang pinahapos na lang. Pinangbutangan kita gani isang pedestrian lane para dira kita mag-agi, magtabok. Kanon mo na iya kay dito sa uluunhan, bisan wa isang pedestrian lane, kay lapit to yang kantuan mo, dito lang kuya matabok Kagwaay lang dayon. So nangin norm or nangin kinaandan na nga nagalapas kita, kung kaisa ko guilty man ako sinadira, nagalapas kita sang ordinansa, galing kiti wa isang may naga-reprimand, wa isang may nagadakop, or whatsoever, amo na nga naanda na lang naton nga bisa nagalapas kita sa mga ordinansa, sa mga traffic rules, sa mga traffic laws. Sige lang kay one man sa may gadakop sa aton mo. Ang stretch sa diversion road sa distrito sang Mandurriao, hindi bala amo na dirang ginatawag nga traffic discipline zone. Kung ako mag-assess on and off ang traffic discipline zone, nga man, ti may best nga on. And when I say on, ti may mga traffic enforcer, no?
may naga-implementar sang traffic laws and ordinances, regulations, rules. Oh. Pero kung gabi, a free for all na, kay off na mo. Ti hindi taman inaya mabasol sa mga traffic enforcer. Ara na naiya sa aton kaugalingon ang ginatawag nga individual responsibility. Nga bisan wala sang may nagabantay, wala sang may masaway, wala sang may ma-apprehend or madakop or ma-issue sang ticket sa imo, you will still follow the rules and regulations or the traffic ordinances or laws. Para iya nga ti hindi magtuga sang pagpugok sa dalagan sa trapiko, kag hindi magtuga sang anuman sini nga disgrasya sa dalanon. Isa sa mga ehemplo dira banwa ang sa may nasunugan bala to last time, kunti intersection na dira. Kung gusto mo nga mag-left turn, diri ka na iya matiner or dira ka na iya nga side sa outermost left nga lane. Kung gusto mo nga mag-left turn, ang inner mo, ang 4 lanes na mo, no? Ang sunod sining lane niya banwa, no? Para na iya sa madiritso. Tikon wala dira iya sang may nagabantay, hilabi pa kun gabi, damo-damo gid iya sang mga gilirahon nga klase sang driver. Kun kaisa sa pagka dismayado mo na lang bala, apisar nga ti, kalain man nga pangabuyuan mo, malain ang imo sinisig ka pariyo, pero kung katon niya kagulpi nga, ari di saya sa piyak sini nga lane, ma-left turn siya gali, ikaw yung nga nagatiner sa outermost left lane, ikaw may kinamataro nga mag-left turn. Gulpihada lang yan, mas mahana ka maliko pa wala, katon niya ka kag maliko siya. Ti kung dismayado ka kung kisa kag dumadala ka man sa emosyon mo, ang kabay pa nga madisgrasya ka sa unahan. Oh. Di ba? Kabay pa makabunggo ka! Oh. Isa man sa mga ginatunaan sang road rage. Bangod ina banwa, no? Nga lack of discipline, self-discipline. Kagang batasan, abi sa mga Pinoy nga ti, masunod lang kita kung may nagabantay. Ti kung mag-amusin na, hindi kita gali masaligan eh. Kay naga-follow lang kita sa mga laws kung may naga-monitor, kung may naga-bantay. Tidamo na lang inaiya sang mga matuga nga hindi maayo sa dalanon. Kung hindi ikaw disiplinado, kag hindi ikaw responsable nga sahi isang driver or sahi isang pedestrian. Hindi taman mabasol totally ang Public Safety Transportation Management Office, particularmente sa Traffic Division, nga hindi sila maangmambal, ay hindi si Kunlo na, sino na nagapungko na sa traffic na, ay hindi na sila kaisrot sa pagkaio sa trapiko, sitwasyon sa trapiko, traffic management sa syudad sa Iloilo. Hindi na sila kaisrot, hindi na sila kasarang. Ti sa mga nagahambal sang amuna, pangita kadira abi bisan jutay lang nga ispiho, mirror bla, kag mangispiho ka, kag mangkuton mo na ikaw galingon mo, no? Nga ti ako bala nangin responsable nga driver, nangin responsable bala ako nga pedestrian, nangin responsable bala ako sa dalanon. Mangkuton mo anay ikaw galingon mo, hindi mo anay pagkamalauton ang kung sino man ang nagadumala sa public safety or sa traffic management. Kiti ginahimo man nila ang tanan, in fairness man sa ila.
Pero ikaw, nagasunod bala ikaw sa traffic laws, regulations, laws, or rules? Di ba? Sa aton sini mga kabombo. Amo inang isa sa mga nagadugang man nga faktor kung nga kinarambot sing ang sitwasyon sa aton siniya nga trapiko diri sa syudad sa Iloilo. Isa pa gid ka halimbawa during rush hour sa crossing na bala sa may Capitol sa likod. Di bala 4 lanes na dira? 2 ka lane para sa halin diri sa Muliluni pakadto sa Lapas. Ang other lane halin sa Lapas pakadto sa Muliluni area. Notisyaryo bla siguro subong ara na dira or karon mga 2:30, 3 p.m. Kunti may stoplight na dira. Sus Maria kagusip po. Ang 2 lanes nga from La Paz to Iloilo City proper, nahimo na yung 4 lanes kay nagdinik-dik kanay na dira, nagapauna-una, tabok. Oh? Ti imbis kung tani banwa nga bisan medyo ma-delay ikaw pero sige-sige bala. Kag nagasanto man sa time sang pag-ilis sang kolor sang stoplight. Tiyang nagakatabo sina dira, nagapinagil utanay, panagil utanay, sal utanay na lang, kanya-kanya. Sa aton sino magkabumbo? Ti karon abi kon magsang-idaray ka mo dira. Ti kunti problema, galastuhan naman. Karon abi, may nasag-idan ka dira, kagang iyagali sa lakyan, why rehistro? Kagang nag-drive, why driver's license? Ti kunti, mas dako nga bukol. Oo. Oy, pero sa mga driver na, di ka mo sagad ka drive nga wala ka mo sa driver's license. Oh, dapat may driver's license ka mo. Dapat inyo sini nga mga salakyan na rehistrado man. Oh. Di bla maninoy dante. Amo lang na sa aton sini matag palamati. Hindi manigilayon makasulbar sa pagpugok sa dalagan sa trapiko, pero makabulig ini pahagan-hagan kon ang tagsa-tagsa sa aton tungdan tang aton sini ginatawag nga individual responsibility kag dapat may self-discipline kita. 11 minutos nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Istorya eleksyon kita. October 30. Barangay and Sangguniang Kabataan elections na. Ang city government, ang sa city accounting office or treasurer's office, nagpang-inspect na sa mga eleksyon paraphernalia nga gamiton sa Oktubre 30. Now, may pipila pagkikita ka mga diskusyonan diri later on kay may isa ka aspirant sa pagkakapitan, mapadagagin siya kapitan mo. Kani kang pag-file sa COC, na ano man tuya nga ang iya sining nga ginfilapan, para iya sa kagawad. Ay sus, hindi ba lagi na interview man na? Nga ano yung, sir, ma'am, mayong aga, mayong hapon, ano padaganan mo? Di ba lagi na husisa gina, antes mag-fill up sa nga, or mag-fill in dira sa nga certificate of candidacy. Iti insat karon iya nga muto na tabuaw sa aton sini makabumbo. Kag isa ka barangay diri sa syudad ginakabig nga area of concern sa palabuton sini nga eleksyon. May anong pagika-individual din nga na-record nga naglapas sa ganban. Kag later on, ipakita ko sa inyo ang ihemplo sang premature campaigning. Kay bisan sa pag-lay down mo pa lang sang imo siniya nga plataporma di gobyerno, kag ibutang mo sa social media,
premature campaigning na. Pero basi kung may matun-an pagi kamo diri, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Balikan tayo ng mga balita sa gihapon diri sa pagpalayag sa bombo na isauto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda. Magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies.
Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa In Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby Bombo Angel Tan. Ibalo naton ang dugang sining nga mga balita kay kunti nagalabot na diri ang mga election paraphernalia, no? Sa aton sining nga mga kabombo, ang City Treasurer's Office nagumpisa na sa pag-inspect sa sining mga galamiton, para iya sa palabuton sining nga Oktubre 30 nga barangay and sangguniang kabataan elections. What's the latest? Check ta si Bombo Angel Gel sa report. Please come in. Bombo Cham nagsugod na ang Iloilo City Treasurer's Office sa pag-inspeksyon man sa mga election supplies kag paraphernalia para sa barangay and SC election. Sa interview sa Bombo Radio, kay Engineer Jimmy Hermano, Department Head sa Nasambot nga Talatapan, iya gipahayag nga may yara 191 tanan ka mga bundles ang kinahanglan nila malantaw kung kumpleto gid man ini Bombo Cham ang mga unod sini para sa tagsa ka mga presinto diri sa may syudad. Sino si Engineer Hermano, ang paraphernalia sang 5 ka mga presinto ang ara sa isa ka bundle. Totally, ni ara 985 tanan ka mga presinto diri sa may syudad sa Iloilo. Paatag niya diri, ginalauman nga matapos nila ang pag-check sang mga paraphernalia sa sulod sang duha ka semana. Kay ti ang obrahon nila diri Bombo Cham, hindi lang weekends, abi ang schedule nila nga ti ang 8 to 5 kung Sabado, pero ma-duty pa gid sila weekdays after sang mga office hour nila from 5:30 PM to 8:30 Bombo Cham from Monday to Friday inila nga schedule. Dugang pa sang natungdan, ginahulat na lang nila sa subong ang indelible ink, official ballot, tig election returns para makumpleto ang mga papeles nila Bombo Cham. Yari aton pamatian bala ang nanging pahayag ni Engineer Jimmy Hermano sang aton may interview. Ginabuksan nato nga 191 ka bundles. Kada bundle may 5 ka presinto na siya nga unod. Election forms paraphernalia sa 5 ka presinto. So kada isa sinakakuan ka pack, gina-check naton kung kompleto ba lang election forms nga unod niya. Agad nga ma-inform naton ang election officer kung may mga butang o kung may mga election forms kita nga kinahanglan kumpletohon before magabot ang election. Sir, mga pila ni sir ka mga papers ang ara sa isa ka bundle nga ni Sir Jimmy? I think mga pila ka bilog. I think mga 30, more or less. Oo. Mga 30 more or less, sir, per bundle siya? Yes, ma'am. Per bundle. Okay. Ang all throughout the day, Sir Jimmy, ano di ang obrahon sang City Treasurer's Office nga ti asserting sang kada unod sang sining mga paraphernalia, sir? Exactly. Mula yung muunta sa buong kwan. Bilog nga adlaw, kag kada weekdays from 5:30 to 8:30. Kada Sabado kag Domingo from 8 o'clock to 5 o'clock is to check kag i-ascertain kung bala ang tanan nga official forms and paraphernalias nga napartinisa sa mga presinto kompleto. Okay. So bali sir, once ka may kulang, i-report na yon. Once ka may kulang, i-inform nato ng election officer sa Iloilo City. Tapos sila naman na ang may responsibilidad to inform the election office, central office sa Manila para mapadala kita sa mga kulang ng mga paraphernalia and forms. Okay, to clarify lang sir, bisan na weekdays ma-duty sa gyapon 5 to 8 sir, no? 5:30 to 8:30. May duty kita Monday to Friday. Kung Sabado, it's 8 o'clock to 5 o'clock. Domingo. Mga pila ni sir ka weeks ang tentatively matsyag ninyo matapos ni before ang election? Hindi ko lang siya matansyar kay base kung may mga ginapangita kita mga kakulangan. Pero I think matapos na ito in 2 weeks. Before October, I think matapos na ni. Before October, yes. Sir, to clarify lang, may ara pa nga mga kulang or ginahulat nga mga forms para makompleto ining mga paraphernalias per precinct, sir? 3 ang ginahulat naton. Isa, indelible ink, supply na siya. Kag duwa ka importante gid, ang election returns kag ang official ballot. Mga tentatively, sir, saan ko na maabot? Why ko kabalo kung saan maabot, pero
para sa akon ang spacing kag safe nga time nga padala diri para ma-check naton is mga guro mga 15 days sa akon na saya, pero depende sa Comelec kung saan nila padala. Kung padala nila beyond that period, we will still do our job para nga ma-verify naton kag ma-allocate sa mga presinto. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Engineer Vinny Hermano sa City Treasurer's Office. Alright. Now, di ini ni naka-stock Bombo Angel? Sa may PIC, Dabla Banda, Bombo Cham, sa may Molo, sa may kilid sang Molecular Lab sang City Government, dira lang gid banda. So, dira na subong nakabutang. Exactly, Bombo Cham. Pati ang mga ballot boxes na nila kung mga yellow, nila nga ginasudlan sang balota, subong ginapagpintahan nila iniliwat, kay iban rin nag-fade na balang color, Bombo Cham. Ihambal kay inasan na istorya naton, by today to, kung wala lang gani, kung nag-ulan kagabi, kung kagwina, Bombo Cham, natapos na nila, pero subong adlaw, hingagawon nila nga maubos, inikapinta ang around 900 plus sa mga balota, kung surudlan sa balota, Bombo Cham. Iniya tanan for Iloilo City purposes or use only. Yes, exactly, Bombo Cham. Siyudad lang din ng Iloilo. All right. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat gid da Bombo Angel Tan. Sa aton sini mga kabombo, so tudo kayon karon or bisan Sabado Domingo ni nagatrabaho ang mga taga City Treasurer's Office agud nga makalagas sila sa mga deadline, kag subong man sa pagtipig sang pila pa ka mga galamiton sang palabuton sini nga eleksyon sa barangay kag sangguniang kabataan sa palabuton nga Oktubre 30. Now, ari na kita, istorya kita politika, ay hindi man sila nga politika, istorya kita eleksyon. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Anong natabo sa isa iya ka punong barangay aspirant kung tani? Napapili gid siya punong barangay, galing anong sistema? Kay sa iya sini nga pag-file sang certificate of candidacy, pag-fill up or fill in, sa pagkabalo naton sang proseso, sandig man sa report nga ton sininabaton nagikan sa aton sinamakupdan mga bombo reporters nga before kahatagan or magkanto ikaw sa area, for example ito sa Mall Abe, may ara na dira sang naga-supervise, naga-guide, naga-explikar kag may sort of interview pa na nga, ma'am sir, anong padalaganan nimo? Bilang tawa ko sang imo sinidala nga mga dokumento dira, ti how come nga nagsala pa niyang sa kay punong barangay aspirant gani, and sa karon ti imbes nga barangay kapitan tan ilaganan niya, barangay kagawad kay ang barangay kag ang COC sa barangay kagawad amo tuyang iya sini nga pilapan. Check tabla ang follow-up report ni Bombo Gladwin Gustilo. Glad, sa report, please come in. Bombo Cham, isa ka kandidato diri sa syudad sang Iloilo, kung tani bala Bombo Cham, pagka punong barangay, ang iyang padalaganan kaso, sala ang iya na file nga certificate of candidacy. Ini Bombo Cham, isa ka pinasayman nga kaso nga may kaangtanan man sa barangay and sangguniang kabataan election 2023. Nag-file Bombo Cham amo si Melanie Bellanes, nagpadalagan tani bilang punong barangay diri sa barangay San Nicolas sa distrito sang Lapas, kaso ang iya nasulatan nga COC para sa kandidato bilang barangay kagawad Bombo Cham. Pulihin niya lang natulupangdan nga sala gali ang nakuha nga form nga iya na pilapan Bombo Cham. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Jonathan Saino, ang Iloilo City Comelec Election Assistant 2, iya ginpayag nga kuntani natukiban ini nga sala gali ang iya bala nga ginfile nga position, ginreport tani gilayon sa Comelec agud bala maislan man, kaso Bombo Cham natapos na ang period sang filing sang COC sang September 2, bago siya bala nagreklamo bala Bombo Cham kag nag-appeal man sa Comelec. Dugang pa ni Saino ang pwede niya lang himuon
kung padayunon niya lang ini or mag-withdraw siya. Nabiluan man mo po champ na si Villanes, nagapadlaga man ini last election man sa pagkapunong barangay, kaso naperde man ini. Yari bala ito pamatian si Jonathan Saino, ang Iloilo City Comelec Election Assistant 2 sa ato na interview. Di na siya last election, nag-return bout sa. Ano yung padalaga niyo sir last election man? Kapitan man last time. So hindi siya gala incumbent tira sa San Hindi siya incumbent, naperde na sa last time. So, kay natapos ang filing of COC. Oo, ang iyan ang case, nag-file, ang intention niya is to file po ng barangay. No? Ang iya gin-file, COC for members ng barangay. So, ang problema na dira, kay tapos ng filing ng COC, tani ko na-discover ina within the filing ng period of COC, maka-withdraw pa siya pag maka-change ang iya nga COC. May mga case na basta within the period pas ang filing ng COC, pwede na sila maka-withdraw kag maka-change ang ilang COC to other position. Pero sa subong wala na balido na to ang iyang COC, no, kay ara man sa na file man sa insakto nga time, pero ang problema ang iyang nga COC na ina nga posisyon ang iyang nga gin-file. may pangalan kita sir, ipokising mo. Melanie Villanes. Taga Barangay San Nicolas La Paz. Sa Nicolas La Paz, oo. So, ang problema na daya kay nag-ubra na sa iya nga may preparation na sa iya nga pag-prepare sa mga campaign materials, no, nga ang iya mga tarpaulin for the position of punong barangay, wala ta choice, ipalo gina kung anong siya COC or may option siya, pwede siya mag-withdraw. Okay. Ato nabatian si Jonathan Saino, ang Iloilo City Comelec Election Assistant to Bombo Champ. So why na gid niya tsansa gali Bombo glad nga maligwat pa be or i-correctionan or anong mga why na gini sa medios posibles withdrawal na gid lang sini ang do iya sini nga nagakabilin sini mo it's either nga padayunon niya ang pagpapili bilang barangay kagawad o kung ma-withdraw na lang siya. Yes, Bombo Champ, kay invalido na bala ang filing man sang COC sang September 2 kay napasa na ini sa Central Office Comelec Bombo Champ. Amo na nakibot lang ini si Villanes nga sa ang ayabla pangalan sa kagawad na basi amo na nga nagreklamo ini sa Comelec man Bombo Champ. Hindi bala Bombo Gladwin sa pag-file mo sa COC may mga taga Comelec na dira nga naga-brief sa imo before ikaw mag-file sa imo sining COC, ginahusisa na dira kung anong padalaganan mo or whatsoever. Ay niya ma-brief si Ma'am Melanie Villanes? Well, may ara man sila screening bala Bombo Champ, gina-validate man ang tagsa-tagsa nga COC, kaso sa lagidya ang napilapan ni Ma'am Melanie. Amo ni ang ayab lang COC is member para sa sangguniang kagawad sa barangay Bombo Champ. Amo na wala ni mamahimo either ma-withdraw siya or padayunon niya lang ini nga position Bombo Champ. Siguro mas mayo kung malabot man si Ma'am Melanie para makuhaan taman sang statement ang iya sining bahin. Thank you gid Bombo Gladwin. Amo na Bombo Champ ni mga campaign materials man siyang ginhimo para sa pagkapunong barangay man, Bombo Champ. Kaya mo na, naganugunan siya bala, Bombo Champ, kaya ang iya man gasto, kagang iya bala nga gin-effort man na para sa iya nga campaign materials, Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Gladwin Gustilo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Gladwin Agustilo sa imo sining follow-up report. Di ka dako pakita ta bala Bombo Omel ang certificate of candidacy for member sangguniang barangay. Lain yang certificate of candidacy for punong barangay, di ba?
ano man na mislok ano plastada sa aton sini makabumbuay gid may nakahutik abisa kay ma'am dira. Anyway, ma-withdraw sa pagkakandidato or mapadaga na lang siya barangay kagawad galing kay ang iya sininga mga campaign materials for punong barangay mo. Mangkuta na lang siguro kung saan ang next nga barangay and SK elections. Kag paislan mo lang to ang tuig guro, ma'am. Sa aton sini nga mga kabumbo, 33 minutos ang nakaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon, may isa kuno ka barangay diri sa syudad kag ginakabig area of concern sa palabuton nga barangay sa unyang kabataan elections. Kag may anom ka individual na record nga naglapas sa ganban sa Barrio Obrero to may ginpapanawagan man sang show cause ordero para sa batok sa early campaigning. Istoryahan taning early campaigning bala later on sa aton sini nga pagpangalagad. I-check ta ang dugang sini nga mga balita kag impormasyon balikan ta ini sa panay nga pagpalayag sa momo na isaud to pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini ang nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente.
Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga Being standard na time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Ria Mumlan. Check nato nang iya sining report kay sa kabarangay diri sa syudad sang Iloilo. Ginakabing nga area of concern. Paano ini gin-identify, paano gintumod nga area of concern ni kag may 6 na ka individual ang naglapas sa Comelec gun ban. Check ta ang linya karon ni Bomboria Mumlan direktamente sa Comelec office. Bomboria, sa report please come in. Isa ka barangay sa syudad sang Iloilo ang ginakabig nga area of concern sa 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Ini matapos man ang ginpatigayon nga ikaduha nga Regional Joint Security Control Council 6. Kaupod sang iban pagid nga mga concerned security agencies sa Western Visayas. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Shalamay Sangrines, spokesperson sang Iloilo City Police Office, iya ginpayag nga hindi pa may ngadlan ang nasambit nga barangay sa isa sa mga distrito sa syudad sang Iloilo sa diin ginatugyan sa mga kapulisan ang pagpalayag sini sa bahin sang Commission on Elections. Suno kay Sangrines, nagapasalig man sa gihapon ang Iloilo City Police Office nga mangin support role ini sa Commission on Elections sa pagmonitor sa area sa syudad. Nagapanawagan naman ang natungdan sa mga pumuluyo nga magsunod gid sa mga pagsulundan sa Commission on Elections. Ilabi nang ini ang gun ban nga ginapatigayon. So as of press time, Bombo Cham, sa padayon nga pagpahamtang sa Comelec checkpoint sa kada distrito sa syudad, mayara na sang 6 ka mga individual nga na-apprehend sa diin na tinguhaan nga makumpiska ang 2 ka armas luthang, 5 ka bladed weapons o kun kutsilyo kag 3 ka live ammunition. Sa dugang atong detalye aton pamatian si Police Major Shalamay Sangrines. Sa areas of concern diri sa bilog nga syudad sa Iloilo, ang ICPO kaupod sang iban pa nga mga ahensya kaangay sang Armed Forces of the Philippines so Philippine Army kag sang Coast Guard, nakapatigayon kita nga maka-rekomenda sa bahin sa aton nga City Comelec officer sa isa ka barangay nga ginakabig naton nga areas of concern kag ining barangay of course padayon naton nga ginamonitor kag as of this time may mga gipang deploy naman kita dira nga both uniform kag non-uniform naka-uniforme kag wala naka-uniforme para nga masiguro naton nga hindi ni makatublag o makatugas ang gamo sa palabuton naton nga BSKA 2023 elections. Since nagsugod na ang election period diri sa syudad sang Iloilo, ang ICPO nakatigayon nga maka-aresto sang 6 ka individual for violation of Comelec gun ban. Kag sa anong man ika-arestado, 2 sinidri na kwaanta sang armas luthang kag 5 na kumpiskar naton nga mga bladed weapon o kon mga kutsilyo kag may 3 kita ka live ammunitions nga nakuha sa ila. Kag sa anong gani ka-arestado for Comelec gun ban, tanani si ila na file naton sa nagakaigo nga kaso. Kag ang panawagan sa ICPO sa tanan nga sa gihapon still in effect ang Comelec gun ban
sa bilog na syudad sang Iloilo kag mas maayo kung magsunod sila sa pagsunundan sa COMELEC kag of course magsunod sila sa pagsunundan sa taladapan sa ICPO sa kapulisan kag hindi sila maghimo sa kanuman nga katuntuhan. Si Police Major Shalame Sangrines ang pagtumod sa ining area of concern sa isa ka barangay sa syudad sang Iloilo ang pinaagi man sa pag-profile sang Commission on Elections. Umpisa nga nag-file sang Certificate of Candidacy ang mga aspiring candidates sang Agosto 28 tubtob Setyembre 2. Gilayon ini nga na tinguan no nga makapag-background check ang Commission on Elections. Sa bugos naman nga Paano, Bobori, paano natumod? Anong ginbasihan sang ICPO, Philippine Army, tawag sa ni COMELEC nga gin-identify nilang isa ka barangay diri sa syudad? May history sang election-related violence. Anong plastada? Amo ina ang pinaagi man sa dira nga mga history man sa mga political rivalry o ang isa ka barangay ini sa syudad sang Iloilo, mga kinagamo o involvement man sa mga partisan candidate or group sa Bombo Cham. Rason nga na-identify ini bilang area of concern sa syudad sang Iloilo. Ano nga barangay ini? Amo na gani Bombo Cham nagapabilin nga hindi pa mahingadlan not unless nga papalayag ini sang Commission on Elections. Ang tikom ang bibig sang Iloilo City Police Office as to kung diin ini nga mga barangay sa syudad sang Iloilo ang area of concern. Pero rest assured nga ini nga barangay ang sa idalom sang pagmonitor sang makakapulisan kaupod sang concern kaupod sang mga Armed Forces of the Philippines ang nagapadayon. Sa bahin naman sa bugos naman inis nga Western Visayas sa Bombo Cham, may ara naman sa 47 ka mga individual ang na-intercept o na-apprehend sa Police Regional Office 6 bilang paglapas man sa Commission on Elections gun ban. Sa diino, duha diri ang sa bahin sang law enforcement agencies, 43 ka mga sibilyan, kag duha ang security guards. Ang kabugusan nga checkpoints ang ginpahamtang sa Police Regional 6 ang nagdangat na sa 8,240 sa diin ang kabugusan nga na-surrender nga mga loose firearms. Amo ini ang nagdangat naman sa 249. Ari pamatian naton si Police Major Mary Grace Borio. As to our latest data sa COMELEC gun ban, as of September 22, na-record natin is 47 na tanan ang aton nga na-aresto in violation sa aton nga COMELEC gun ban. Duwa diri halin sa other law enforcement agency, 43 ka civilians kag duwa ka security guards. Police Major Mary Grace Borio, ang inibala nga balikan ta ikaw Bombo Cham nga paano ini nakabig nga areas of concern bangod man sa section 341 sa Commission on Elections Resolution 10924 o kuna general guidelines kag iban pa nga mga related nga mga layi para sa October 30, 2023 barangay and sangguniang kabataan elections. Ang may-ara ini sila sa mga category. So, category green, category yellow, category orange, category red. Sa diin, no, ipatpat naton sa aton mga kabombo kung anong buot silingon sa kining mga categories. Ang yellow category, ang sa diin may gakatabo nga suspected election-related incidents sa nagdigad nga duwa ka eleksyon pananglitan, wala sang partisipasyon sa mga domestic terror groups, presensya sang intense partisan political rivalry, nga wala man sang partisipasyon sang domestic terror groups, posible nga employment sang partisan armed groups, pinagi sa mga kandidato sa area, kagang area nga gindeklara sang commission nga under control. Sa idalom naman sang orange category, ini ang kombinasyon sang duha ka mga factors sang yellow category o kung may pamawog sang terorista o kung rebelde nga grupo sa lugar. Samtang ang red category naman amo ini ang mga lugar nga may kombinasyon sang yellow category kag may seryoso nga pagpamahog sang terorista o kung rebelde nga grupo. Ang green category naman
sa Western Visayas. Amo ini ang 3,879 o kung wala ini sang any man nga cases sang election-related incident kag hilway sa anuman nga kinagamo. As to this day, Bombo Cham, isa ka barangay lamang sa sudad sa Iloilo ang ginakabig nga area of concern nga ginabantayan sa mga kapulisan kag iban pang concerned security groups. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Ria Momblan. Ano ay hanang rason nga mapagwa sa statement aton sa kapulisan kag hindi man lang nila paghingadlan kung ano nga barangay niyang area of concern. Well, ara kuno sa COMELEC ang authority sa aton siniiyang nga mga kabombo, no? Tisa na siling ko na balik naman kita sa sitwasyon nga hulaton tanay may matabo kag among pagamang dira na dagali nga barangay. Anong purpose nga ginatago-tago sang aton sining mahensya sang gobyerno abi? Anong rason nga hindi pa ni paghingadlan, di pa pagtumuron sa aton sining mga kabombo? Di naka-deploy naman kamo sang uniform kag non-uniform personnel dira. What's the purpose nga hindi pa paghingadlan kung ano ini nga barangay? Sa aton sining nga mga tagpalamati. Ang iban sa aton sining nga mga kabombo kay way nakabalo kung di ni nga barangay basi kung makasaboy dito bala agi dira o kung anong sistema kag pinusda kanay dira karon ng mga kandidato to be? Kag masalabat ina mga bagay nga ti do kung tani di na naton gusto nga matabo pero galibog ang aton sini nga paminsaron kung nga may barangay nga area of concern pero hindi pa pwede mahingadlan. My goodness. Anyway, sa gyapon nga respetar naton ang kung anong desisyon sang ahensya sang gobyerno nga ni the COMELEC, PNP and the Philippine Army. Sa mga kabombo naton madamo kag daw gintungdan gid sang Commission on Elections ang ila sini nga pahayag nga sila ang magapatigayon sang motu proprio investigation kag dagdagan sang show cause order pananglitan nga may mamonitor sila nga nagapatigayon sang premature campaigning. Makapila ka bes nga ginpandaman sang Commission on Elections ang mga kandidato sa palabuton siniya nga barangay SK elections nga ang panugod sang campaign period sa Oktubre 19 pa. Pero may iba na din giging pangdagdagan sang show cause order. Sa syudad sang Iloilo, sa Barrio Obrero, gindagdagan na sang show cause order dito sa aton sini nga mga kabombo. Kay may mga post kuno sa Facebook, so on and so forth, nga ginakabig as premature campaigning. Ari, pakita naton bala ang athag kag halimbawa sang premature campaigning. Hindi niya akon video credit sa owner. But matian ta kung ano abi ang panuaron sang nagaplano nga magpapili sa pagkapunong barangay kag anong iya sining political agenda or outlook, no, para sa kaaraydan kang ana barangay abi matian ta isa sa mga kandidato nagapapili kapag kapunong barangay Bumuomel. Tugid nga magdaog ko bilang kapitan para matuman ko man ako nandun sa kinabuhi nga magka-iPhone, maka third floor balay kag maka-Inmax. Mising mga plano sa kabuhi. Mga plano ko kagantalan ng kabataan di tagaan sang mga cellphone nga iPhone 14 hulugan pundo ka barangay akong gamiton kay ang porsyento nga patubuan ta. Nami isang mga mga vision sa pag wala na ko pabutang nga kamera
Kada purok nga may chismosa ako ni Moon, swilduhan ko kada bulan. Ito, Chismil. nami ba? Oo mo na. Bakod ba? Amo na. Tapos, wala na sa mga duro, pare kubikos. Tanan nga pala hubog, himuon ko barangay Tanod. Ito, bakod. Ang sweldo nila yan? Ang sweldo nila, Whiskey? ha? Ang sweldo nila whiskey? Gismil dala whiskey. Amo na nga kung yung sweldo sila. Ang kinanapag inom sang whiskey yan sa aga, ugto hapon. Okay matay, plus may sweldo pa nga gismil. Sa dini nga barangay kay masaylo ko registration to. Awakon mo barangay Tanod. May sweldo, gismel, plus whiskey. Ang brown niya, aga, udto, hapon, mainom lang. Perte, no? Kag, siyempre, gastugin man mo. Pila nga daan subong magpa-install sa mga high definition, high quality nga closed circuit television ni Bumbuomel. Tingi ako nung nga imuon, sinyaway niya sa CCTV at anang nga chismusa tipulon ko, swilduhan ko. Amo na masirbi nga, closed circuit television. Pero magin. Ang imuon niya, mapautang siya sang cellphone di kamera nga malahalon. Pero ang gawito niya, pundo sang barangay. Pero ti ang tubo ko no, ang interes, iya na niya Baw, marunggis kagidkap. Agang handom niya, nga makapitan siya para kuno nga, makapa third floor siya balay. Magluwas siya makapa third floor siya balay, mamakal sa sang cellphone nga latest nga muda, no? Nga malahalo na, no? Bumbuomel, no? Kag scooter nga muda man subong, nga malahalon man. Ingad lang talaga, hambalya siya handom ko. Ang plano ko nga magkapitan ko para makapa third floor ko balay, makabakal ko iPhone 14, kag maka Inmax. Grabe, puwerte ang tawag ni ang handom kag mga plano ni Kapliwat bala Bumbuomel sa mga kabumbo naton nga way ka kabati kag ka-catch up. Yari si punong barangay aspirant, no? Nga nagapanuktok sa inyo sining ganhaan sa panabuton sining eleksyon, premature campaigning, manipurtihan dom yan niya Are, batihan taluat si Kap. Gito gid nga magdaog ko bilang kapitan para matuman kung man ako nandun sa kinabuhi nga magka-iPhone, maka third floor balay kag maka-Inmax. Nami sa mga plano sa kabuhi. Mga plano ko kagantanan ng kabataan di tagaan sang mga cellphone nga iPhone 14 hulugan pundo ka barangay akong gamiton kay ang porsyento nga patubuan nami sa mga Werte nga mga plano imo, Kap. Werte nga mga plano ni Kap po. Di hamakon mo sinabanwa. Kung may mga kasubong sina nga ginaplastar ya kung ano plano, makabig na premature campaigning. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ano ang plano yan ni Kap, no? Sa inyo ba? Ano ang plano ni Kap dira? Sa iya sining pagkandidato sa inyo barangay? Plano yaman ayhan nga maka-third floor balay. Pasi ang kapitan nyo dira ng padlagan kay plano niya nga magbakal man sang malahalon nga cellphone. O kon magbakal sang malahalon nga scooter. Anak ng tinapaw. Tapos tanan ko nga kabataan to, gaan niya sa malahalon nga cellphone, ipahulugan niya lang, pero ang pundo, iya ka barangay. Pero ginansya, iya. Pwerte, no? Grabe gagata ang utok. Pero, makabig taman karon banwa, on the other hand, nga gagata ang utok sang representative sang Makati sa 2nd District, kay man ginaduso niya diri karon ang panibag-o sini nga requirements para iya sa SIM card registration. Ini kasunod sang pagbalahuba sang National Bureau of Investigation nga may nagparehistro sang subscriber identity module o kun SIM card nga isa ka amo. Kanami isang barang isa isang amo. Tinakapasar
may mga karakter to sang sikat nga anime pasado man. Oh? Kag iban pa sa aton sini nga mga kabumbo. Ti gina question karon ang security sang mga telecommunications kambaryo iya sang amo nang bag-o sa mga palagwao ng One Piece. Oh? Tapos ano no? Ang part 2 yan, titupis Oh. O si Bart Simpson nagaparistro. Paring Bart! Oh, amusta ka na? Oh, tiyamakon mo sinabanwa. Pero, ang Makati District Representative Luis Campos, mas maayo nga ilakip sa requirement ang facial liveliness, live selfie, optical character recognition and facial recognition. Sa malipot sini nga pulong ginaduso diri nga ilakip sa subscriber identity module ang selfie. Nga hindi na iya bala ang picture mo na, picturean mo pa. Kunti ilakip sa requirements ang pagkuha sang imo aktual nga litrato or selfie. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti dumayo man ang ginaduso niya para nga sigurado. Laban-laban way na sang amo nga makapasar. Ang tsura daw amo lang. Pero amo, duway guro ang tsura daw amo lang. Amo yang makaparistro pero ang amo do hindi na niguro ya sa aton sini mga kabumbo. Kiti lang tawa bala mo na ni ka-advance ang aton sini nga teknolohiya pero amo gali ni kahuyang sa bahin sa mga telecommunications sa company. Amo ni kahuyang ang ila sini iyang security sa ila sini nga tawag sina sa ila sini nga system. Sa aton sini mga kabumbo. Ti ano ang mga telecommunications company diaw Smart, Globe, Talk and Text, so on and so forth. Kung isa gani daw makasulod man sa paminsaron tanga ano ganito ang gingamit sang nakaligan ng eleksyon? Smartmatic to? Mumumel? Ang mga PCOS machine to bla? Hindi ayhan, hindi malayo nga mayara man sang mga kasubong sini nga mahuyang ang ila sining cyber security or whatsoever ang tawag sila dira. Ang ila sining system nga ti posible iyang malutsan sang mga flying voters sa aton sini mga kabumbo. Pinsara lang base kon do may igo man sa aton sini mga kabumbo. Gali kiti wifi mabalaho ba? Wifi sang may nakapamatuod nga mayara sang natabo nga election fraud. Gamit ang mga PCOS machine pinaagi abi sa sining network dira or kung ano man ang mga ginatawag sining sahi sang mga gamit or equipment nga ti internet operated sa aton sini mga kabumbo. Ti ini gani parehistro nila amo, parehistro nila si Bart Simpson, parehistro nila si Juan Perez. Sino pa ginto? Ti hindi ayhanin kag hindi malayo kag hindi huyang ang sabahin karon sang data sang aton sini iyang election. Mga previous why ko naga-refer sa nagligad sini nga eleksyon ako ti sa iban pagid sini nga mga nagliligad nga mga eleksyon. Sa pangkabilugan. Why ay hands ang magic hands nga kuti dito. Sa aton sini mga kabumbo. Ina, paminsaran ta. May tubtob ka karon sapon hasta sa buwas nga adlaw. Kag hutiki lang ko sa Lunes Kung anong imo sini nga pamatyagan. Pamangkot wala ka na bukas usang social media mo bla. What's on your mind? Kung ang kilala ko pa, kung si Bumbo PGB pa, what's on your mind? Never mind. Sige. Sa aton sinimatag palamati tugtog naman sa Lunes
sa aton sini nga pagpangalagan sa gyapon diri sa Bombo Radio Iloilo. Kita. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blancover, gabilin sa imo. Sang manenay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for September 17 to 23, 2023. Si Mr. Totong Villaruz kagang iya dynamic nga banda ang natalan nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa ining Sabado, September 23 sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show na pulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa September 24, Sunday, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa among adlaw sa Latolda, magasugod alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga ang climate change magaserbe nga isa ka epektibo nga paagi nga mapauntat sang malinong ang mga gamo sa tunga sa mga kapungsuran. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans.
makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbas sulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balati. Ito ang Bombo Radio Philippines
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, Gin. Sa iyo tanan mga kabombo, maulanon nga hapon. Sabado nga edisyon, susunod nga palatuntunan, kahapon lamang program, kaupo ninyo si Tita Regine. And let's check ang ato nga Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Yes, we share gifts and love on Christmas. 93 days to go before Christmas, mga kabombo. Good afternoon sa liwat. Maulanon nga hapon. Ika-23rd sang September 2023. Nagapanambalik kita sa Tita Regine para nga mag-interview today sa aton nga winner. And at the same time, mag-reveal kita sa aton naman nga new winner para sa saningan semana. And let's hope nga mangintayo yun ang atong pag-istorya sa aton nga winner nga didto pa sa may Western Samar. Si Neni ang aton nga pag-interviewon sa Diligid Lamang Madugay. And so, ready na kamo dira mga kabombo. Mabugnaw ang panahon na migino kung may tanong ka mo dabi nga kamote, hindi gani saging. And then, parisan nyo sang kape, hindi gani energy drink, abaw ka namin. Ang iban sa labat, sige na, oo na. Ginagutom ninyo ako. Kami actually. But anyway, ari naman, no? Para hindi kita magutom tanan. Mabusog kita sa aton nga mga mabatian sa sini nga hapon. Kag ang ambahanon nga ginpiligid para sa inyo from the Bombo Music Festival. I'd like to welcome everyone with a song from Cookie Zamora, Ikaw na Kaya. Good afternoon. Hindi natin maiwasan na magmahal na lang bigla. Puso ay sunod-sunuran lamang sa kanyang koba. Sa hindi malamang dahilan, siya'y merong nakita. At sa isang ngiti lang ay lahat nagbago na. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay at tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong saya. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsa'y babalikan ka. At nang biglang tumigil ang lahat, ikaw ay papasya. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi magagawa kung tunay ang tapat. Pagmamahal na alay ng puso ay di magwawagas. Ikaw na kaya ang aking hinahanap. Ang pagkatagal ko nang pinapangarap. Walang hindi
mahal na alay ng puso. Ay di magawa wakas. Oh, yeah. Ikaw na kaya by Cookie Zamora. And mga kabombo, I am inviting you nga mag-share man sa inyong mga istorya diri sa KLP. Basi nga, ikaw na gid man ang musunod natin nga mga winner. So first thing to do is write down your story and then you email that sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa saring nga hapon, sa ating nga pag-istorya sa ating nga winner, hindi natin siya makita. Ara siya sa isla. Kag, I do not know, ha? Sa ini nga maulanon nga panahon. Pero basi dito lang maadiri man lang yan sa aton nga maulanon, no? Basi dito sa ila, hindi man. So, we're really praying nga baskog lang ang iyang signal dito. Kag mangintayo yun ang aton nga pag-interview sa iya. So, please help me welcome ang aton nga winner, si Nening, sang Western Samar. Good afternoon, Gid, sa imo, Neng. Nene, no? Nene, hindi Nening. Nene po. Nene. Good afternoon din po. Nene po. Good afternoon din po, Tita Regine. Good afternoon. May kung mag-istoryahan na kita sa Hiligay nun, maiintindihan mo ba? Oo, naintindihan ko mo, pero hindi ako masyadong nakakapagsalita ng Hiligay noon. Naintindihan ko po, Tita. Okay, sige. Pero Tagalog na lang po. Sige. Nakakaintindi naman lahat ng Tagalog. Sige, mag-Tagalog muna tayo, ha? Mga ka-KLP lovers natin dyan, for the benefit of our winner here, si Neni, isang Western Samar. Taga saan ka talaga, Ne? Yung lugar ko mismo, ako, sakop kami ng palang Tarangnan. Sa island po kami nakatira, Tita Regine. Sa island. Sakop kayo ng Tarangnan? Opo, Tarangnan. Tarangnan. Alright. Kumusta itong isla na tinitirhan ninyo? Please describe this to us. Okay naman po. Mayroon kaming 6 na barangay, tapos may 8 sitio, mayroon kaming ilaw, may mga high school, may mga health center. Wala po kaming palengke, wala po kaming hospital. Paano okay yan? naman po, Tita. Peaceful naman dito. I see. Wala kayong palengke? So nagtatanim na lang kayo dyan? Mga lang po, mga sari-sari store. Pero doon lang kami bumili po sa Calbayog. I see. So magta-travel pa kayo if gusto nyong bumili ng maramihan. So ano yung... Yes? Ay, kung may mga handaan po, yun. Pero, halimbawa, yung mga sabon, shampoo, meron po sa mga sari-sari store, sa Tianggi. Okay. Yung palengke, may merkado kayo dyan? Wala po, Tita. So, paano? Paano kayo nakakakain ng mga gulay? Doon lang po sa Calbayog, pag pumunta po sa city, may paseresan po kami dito na malaking bangka. Pag pumunta po, pwede rin po magsariling bangka. Pag pumunta din sa city, doon po bumibili ng gulay. So, pangingisda, yung primary na trabaho ng mga tao dyan, hanap buhay. Opo. Very abundant. Ang mga isda natin, very abundant ba? Depende po sa panahon. Mayroong mga panahon na marami, meron din namang konti po. Kumusta ngayon ang panahon dyan? Medyo makulimlim, Tita, tapos mahangin kasi may low pressure. Dito nga umuulan na ilang araw na. But anyway, sinabi mo sa sulat mo na many years ago, meron ka nang ginawang sulat, pero hindi mo na ipadala dito sa KLP. Bakit? Tita, kasi po naisip ko pa, aywan ko lang kasi umalis po kami papuntang Maynila. Yung bahay namin iniwanan namin. So hindi na na-focus din yung isip ko sa sulat ko, parang nabaliwala. Tapos yun, nakabalik ako, nagsulat ako na uli.
So nawala na yung sulat na una mong sinulat na sana papadala mo dito. Opo, tita. Bali, tinapon ko na lang po. I see. This year, what made you decide na magpadala na talaga, mag-share na talaga ng story mo dito sa KLP? Tita, yung nagkataon po na namatay yung nanay ko, tapos sobrang lungkot, tapos nasira pa yung TV namin, tita. Wala akong libangan. Actually, nagpapasalamat nga po ako, tita, sa KLP kasi kahit paano, naghagan-hagan ang pamatsyagan ko, tita, kay bangod sa pamati ko sa KLP, kay may time na naghahaot ng dughan ko. Sobra siguro sa kamingaw, kalungkutan sa nanay ko sa pagkawala niya. Kaya yun. Kumusta naman kami dyan? Malakas ba ang Bombo Radyo Iloilo dyan? Malakas po, tita, pero yung mga tao siguro hindi sila yung iba nakakaintindi ng hiligay nun. Parang hirap na. Pero malakas po, tita. I see. Ano yung pinakamalapit na Bombo Radio station dyan sa inyo? Hindi ko lang malamang, narinig ko lang po. Tacloban daw, pero malayo pa yun, mga 5 hours pa, more than 5 hours pa pang biyahe. Ay, wow. Tacloban. Oo. What about yung Bombo Radio Cebu? Abot din dyan? Hindi ko po alam kasi sa Iloilo lang po kami nagpo-focus. I see. Okay. Balikin natin yung shinare mo dito sa amin. Sabi mo, elementary ka pa lang na naghiwalay na ang mga parents mo. Bakit? Anong nangyari? Kasi po, tita, ang nanay ko ang tatay ko, pumunta po ng Maynila para magtrabaho, para makatulong po sa amin, sa pamilya. Kasi naghihirap po kami, tita. Tapos, nung nakahanap siya ng trabaho, tapos nagpadala siya ng pera, tapos, nakaraan ng mga ilang taon, umuwi po siya. Tapos, ina nga, gusto niya, tita, na yayain na yung nanay ko na mapunta na kami ng Maynila. Para doon na kami manirahan. Pero sa dosi po, hindi pumayag ang lolo ko. Pero payag naman sana ang nanay mo. Opo, payag sana siya, pero nirespeto niya po ang desisyon ng lolo ko. Kaya yun. Doon ba kayo sa lolo nyo nag-stay before nung umalis ang father mo? Hindi po, may sarili po kaming bahay na mga bahay kubo po, parang ganun. Yung lolo ko may bahay din po sila. I see. So masunurin lang talaga sa tatay niya ang nanay mo? Opo, masunurin lang. Ilan kayo magkakapatid at pang ilan ka? 6 po kami, tita. Bali yung isa namatay. 3 babae, 3 lalaki po. Pangatlo po ako, tita. You said, after na maghiwalay ang parents mo, may kanya-kanya na silang buhay. So please tell us about this. Anong nangyari sa kanila after na naghiwalay sila? After na naghiwalay sila, tita, yung nanay ko, nakaasawa siya ng isang balo kasi yung asawa ng nanay ko, yung asawa ng stepfather ko, yung asawa niya na lumubog, nakasakay sa barkong imbido niya tapos lumubog. Okay, so namatay yung asawa. Opo, tapos yung tatay ko naman, nakapangasawa po siya dun sa may Maribeles, Bataan. Hiwalay sa asawa, may anak isa. Tapos ang anak nila po ngayon 2, tapos yung nanay ko, isa. So may mga step siblings ka pala sa kanya-kanyang parent mo. Okay. Opo, tita. So, 2 sa father side at saka isa sa mother side. Opo, tita. So, 6 plus 3, that's 9, no? 9 po. Opo. Okay. Kwentuhan mo kami tungkol sa pencil case na ginawa mo noong elementary ka pa lang, nung sabi mo, ang hirap talaga ng buhay noon. Sige, kwentuhan mo kami, please. Oh yes, tita, yung DIY na pencil case ko. Kasi one time po, tita, nakita ko yung classmate ko na mayroon siyang pencil case na pink. Gusto ko talaga. Kaya pag uwi ko ng bahay, sabi ko kay nanay ko, Nay, bilihan mo ako ng pencil case. Yun nga po, ang sagot niya na, hirap nga tayo sa pagkain, bibili pa tayo ng pencil case. Alam mo, wala ka ng tatay. Ganun po, tita. Tapos yung ginawa ko po, tita, nakita ko po yung lagayan ng isang soy sauce, tita, na 1 liter, tapos may handle po yan, tita. Linisan ko po yung tita, may ano pa siya, may
may latak siya, may residue sa ilalim. Sa idalong tita, itom, di ba? Tapos sinilinisan ko yun ng linisan hanggang, yun po, ginamit ko siya as pencil case. Tapos, pagpasok ko na po sa school, one time, bago mag-flag ceremony, dala ko na yung pencil case ko na nakalagay sa fishnet. Tita, yung bag ko dati, fishnet lang, kaya nalalaglag yung lapis ko. Opo. Tapos, tita, dumaan ako sa plaza. Tapos, tita, may nakapansin na bata. Tinuro niya, tita, tapos tawa siya ng tawa. Nakita kasi niya yung pencil case ko na parang maliit na galon. Galon, tita, di ba? Ganun. Tawa siya ng tawa. Hinila niya po, tita, kaya gusto niya kunin at siguro ipakita sa mga bata na nandun sa plaza. Pero pinaglaban ko niyakap ko ng todo para hindi siya maagaw. Okay. Kaya gusto niyang agawin. Tapos, tita, pagpunta ko sa school, sa room, dati yung pulungkuan namin, tita, may armchair na mahaba, tapos may compartment sa ilalim. Doon ko po siniksik yung DIY ko na pencil case. Kasi, parang daw mahibi ako, tita, yung feeling ko nung umaga na yun. So, nag-self-pity ka kasi hindi kayang bilhin ng mama mo yung pencil case na gusto mo. Paano ba yung pamumuhay nang naghiwalay na yung parents mo? So, bale, hindi kayo kinuha ng father nyo? Nasa poder kayo ng mama ninyo? Nasa poder lang po kami ng nanay ko. Tapos, tita, yung kuya ko po, mga 12 years old pa lang po siya, sumasama na po siya sa lao, tapos para mangisda. Tapos kami naman, ako, sumasama kay nanay ko, punta ng bukid para manguha po ng mga kamuting kahoy, o minsan maglinis ng bukid, manguha ng damo, mga hilamon, tita. Tapos yun po, tita, ang hirap ng buhay namin, ganun po kami. Ganun po ang kinabubuhay namin dati. Okay. Kwentuhan mo nga kami, yung tungkol sa feeling mo na parang binubuli ka noon dahil sa pangalan mo. Kung okay lang sa'yo. You know what, this is so realistic kasi ang daming mga bata ngayon, yung iba nga, nagva-viral, na ayaw nila ng pangalan nila kasi ang haba. Gusto nila palitan. At saka sinisisi yung mga parents. Bakit ganong pangalan ang binigay? Nahihirapan daw sila sa loob ng klase. Sige nga, kwentuhan mo nga kami. Oo nga po, tita, kasi parang na-insecure ako na parati ba, para kasi yung pangalan ko may ibig sabihin, tita, no? Parang ganun. Tapos, yung pangalan ko na, yung mga classmate ko kasi, mga Irene, ganun, Dory, Jonalyn, mga ganun. Mas Kung gusto mo ikumpara yun, sa pangalan ko, parang ang modern. layo, Catherine. Tita, sabi ko, kaya nga, nag-ano kay nanay ko na, bakit naman ito ang pinangalan sa akin? Tita, yung palayo kasi may ING na pang matanda, kaya yung ayaw ko. Tapos yung real name na ginamit ko pang matanda rin, yung real name din ng babaeng matanda na mataba. Doon pinang nanay ko. Okay. So, anong sabi ng nanay mo? Wala. Ang dami niyang alibay, sabi niya. Kasi yung tatay mo pasaway. Eh, iniwanan tayo. Parang ganun. Parang ang layo. Iniwanan tayo, pasaway siya, babaero siya. Nag-asawa siya ng iba. Parang ganun ang pina-explain niya. Ganon. Na ang layo. Gusto mo bang i-share sa mga nakikinig kung ano yung pangalan na binigay sa'yo or ayaw na ayaw mo? Ayaw ko po, tita. Okay, sige. Sa sa ating dalawa na lang yon. Ganon. Oo. Sorry na lang. Alam mo ko, may mga curious siguro ngayon na nakikinig. Sorry na lang. Okay. Pero you know what? Hindi naman ang pangit ng pangalan mo. Ang daming ang may ganyang pangalan. Pero okay naman sila. But if given the chance, if given the freedom, ano nga pala sanang pangalan ang gusto mo na ibinigay sa'yo? Okay na lang sana yung unang naka-record dun sa record book. Pero tita, okay lang sana kung kalibil ako ng matatanda na ang mga pangalan, mga Dominga or mga ganon. Sa mga Santa Clara, okay na lang kung kalibil ako nila. Yung kalibil ko, magandang pangalan ko ang pangit. Kaya parang doon ako nagkaroon ng insecurity, tita, sa pangalan so insecure ko. ka talaga sa pangalan mo? Opo. Sige, bigyan mo ako. Anong magandang pangalan para sa'yo?
Ay, tita, okay na lang, tita, yung nakasulat doon, yung nakalagay sa sulat na pangalan. Okay na yun, tita. Ayaw mo ding i-share. Ayaw, ayaw kong i-share. Yung may binanggit ka kanina na Irene, Catherine. Oo. Siguro parang gusto mo ng mga pangalan like ano kung sa Madonna, gusto mo ba yun? Or pangalan ng artista like Bea kaya or Catherine. This is tumatawa tayo ano, pero Opo. sa mga kabataan ngayon, meron talaga nakagaya mo. They felt so insecure and they felt so bad sa pangalan nila na binigay ng mga nanay at tatay nila. And how we all wish, Opo. no? How they wish that they were given the freedom na palitan yung pangalan nila pagdating ng araw. Baka one day, no? Meron ng lay na ganon or law na ganyan. Tingnan natin. But Oo nga anyway, po. so ilang taon after na nagkahiwalay ang mga parents mo, nang magkita ulit kayo ng father mo at paano ito nangyari? More or less po siguro, tita, 6 years. Bale, yung may tiyahin po ako na umuwi galing ng Maynila papuntang Samar po. Tapos, dinilinan po pala ng tatay ko na isama mo yung mga anak ko, dali mo sa akin dito. Ganun po ang sabi daw ng tatay ko. Tapos, tita, ako lang po talaga mag-isa ang sumama. Yung iba ayaw nilang sumama, tita. Bakit? Ako lang talaga mag-isa. Bakit? Yung iba kasi po, tita, ang manghod ko, mga bata pa, tita, siguro hindi pa nila kayang mawalay sa magulang. Ako naman kasi, tita, kaya po ako sumama kasi yung nanay ko, nag-asawa na, tas lumipat na po siya dun sa yung tinitirahan po namin ngayon, ni Dudong. Okay. Lumipat na po, tapos hindi ko gusto yung environment kasi mayroon pong anak ng stepfather ko nga, nung time na yun, mga soltero pa, tita, mga siguro 5 na mga anak, hindi ko gusto yung environment pang ganun, tita. Parang hindi ako komportable. Kasi Kaya mga lalaki. nag-decide ako na pumunta ko ng Maynila. Sumama ko sa tiyahin ko. So nung nagsasama na yung stepfather mo at saka yung mother mo, yung mga anak ng stepfather mo nandoon din sa kanila at saka kayo? So isang Opo, bahay kayo lahat? Isang bahay lang po kami. So that's why pumunta ka sa tatay mo? Ano po, tita? That's why na pumunta ka sa tatay mo? Po, tita. So paano ka nakagraduate ng elementary? Bali, tumama po ako sa tiyahin ko, tapos pagdating ko po ng Maribeles Bataan, doon po pala napadpad yung tatay ko, pinaaral po ako nila ng grade 6 po. Bali, nag-transfer ako sa Maribeles Bataan, grade 6. I see. Kumusta naman yung... Yes? Please go on. Tapos, tita, inutusan yung stepmother po ng tatay ko na samahan daw po sa school para enroll daw po ako sa elementary. Pero hindi pumayag ang stepmother ko kasi wala daw po akong dala kahit mga anong papel, kahit report card man lamang. So, sumama pa ako sa kapitbahay namin. Kaya yun po siya nag-explain. Tapos, tinanggap po ako ng teacher ko, sabi, temporary lang daw po ako. Yun po, Tita Rich, na-enroll po ako. That's good. So doon ka nagtapos ng elementary mo at saka ng high school mo? Hindi po. Nung second year high school ako, nag-transfer po ako sa Samar kasi that time, aalis na po yung ate ko. Okay. Saan pupunta yung ate mo? Mag-abroad na siya, tita. Hinatid niya muna ako sa Samar. Okay. So ikaw, doon ka na tapos ng high school mo, doon na sa Samar. So bumalik ka sa nanay mo? Opo, bumalik na ako sa nanay ko. Okay. So comfortable ka na? Kasama mo yung mga anak ng stepfather mo? Opo. Ay, yung mga anak ng stepfather ko, tita, mga ilang, siguro nandun ako sa Maynila, nagpunta rin po sila ng Maynila. Nakapunta ka ng Maynila? Opo, nagpunta po sila lahat sa Maynila. Saan ka nag-aral ng college? Paano ka nagkapag-aral ng college? Sa po, sa city po, sa Calbayog. Bali, one time na lang po, naisipan ko na sa haba ng panahon na nagtatrabaho ako, tapos parang walang nangyari.
Sabi ko, mag-aral nga ako. Sabi ko sa sarili ko. Pero may naipon na pa ako noon na konti. Siguro hindi kayang makatapos ng 4th year. So, nag-try ako ng 1 year. Tapos maghanap na lang po sana ako ng ibang amo nga na pwede mag-self-supporting. Tapos, yun po, nag-take ako ng college entrance exam. Nakapasa naman po ako. Tapos yun na. Okay. Natapos mo ba yung... Pagkatapos ko ng 1 year, first year, umuwi pa ako ng isla. So, hindi mo natapos yung buong college Hindi ko po mo? natapos, tita, kasi kung hindi ko natapos, first year lang po. I see. So, nagpunta ka pala ng Maynila para magtrabaho, para makapag-aral? Mapaaral mo yung sarili mo? Dati po, oo, nagtrabaho muna ako para makaipon. Tapos, para makapag-aral po ako ng college. And then, nung bumalik ka sa isla, kung nasaan yung mother mo, doon kayo nagkita ng napangasawa mo? Opo. Si Pero Dodong. nakilala ko na po siya dati. Nung 4th year high school ako kita kasi one time po pumunta siya sa boarding house namin kasi yung ka-boardmate ko, tita, mga kilala niya, kabarangay din niya po. Pumunta lang siya. Okay. Tapos nagkatinginan po kami. First time ko siyang nakita. Pero ako, kilala niya na daw po ako kasi milig siya sa basketball, tita. Tapos yung bahay ng stepfather ko malapit lang sa basketball court. Kaya kilala niya pala ako. Ako hindi ko siya masyadong kilala. Okay. Si Dodong. Okay. So, paano kayong nagkatuluyan? Ano po, tita? Yun nga po, ang bilis lang ng panliligaw niya. Nanligaw siya sa akin, tita. Umakyat siya ng ligaw sa akin. Hindi pa ako ready noon mag-asawa, tita, kasi iniisip ko talaga pag-aaral ko. Pero ayaw ko lang, tita. Nadala Mabilis ko si ni Dodong. Opo. So, kamusta naman? Nakalimutan ko yung pag-aaral. Kamusta naman yung pagsasama niyo? Okay naman po, tita. Sa simpleng buhay. Masaya naman po ako, tita. Paano siya nakapunta ng Saudi? Bali, nag-decide po kami na magpunta kami ng Maynila para maghanap ng trabaho at makaipon po, tita, kasi yung bahay namin po, tita, noon, bahay kuko lang. So, para makabili din po kami ng sariling bangka. Pero pagdating po namin ng Maynila, yung pinsan niya po naghahanap ng magtatrabaho sa Saudi, timing na nakuha siya, nakapasa siya, yun po. Doon siya nakapag-abroad, natuloy. Okay. So, nung nasa abroad na yung husband mo, ikaw naman, saan ka nagstay? Doon po ako sa ate ko sa Marikina po. Nag-aral po ako doon ng PISDA. Tapos, yun sabi niya, bala ko din po kasi, tita, mag-abroad. Tapos sabi niya lang po ng asawa ko na, umuwi ka na lang, mag-aral ka na lang pagpatuloy mo na lang yung pag-aaral mo ng college. I see. Okay, but hindi pa nakaisang taon doon si Dodong sa Saudi. Bumalik na siya dito, ano? Mga 5 months lang ata, bumalik na siya dito sa Pilipinas. Pag-usapan natin yan, ha, kung bakit siya bumalik agad dito sa Pilipinas. Pero nakabalik din siya uli doon sa Saudi, di ba? Pag-usapan natin yan, ha, sa pagbalik ng KLP. Mga kabombo, padayon kitang nag-interview diri sa aton nga winners, si Neni, isang Western Samar, nag-request na Tagalog lang kuno kitaan. Joke. Patagalog lang kitaan eh. Kaya doon nabudlayan siya. Although nakaintindi siya, pero daw hindi siya amo na ka familiar sa pag-speak sa aton nga language. So, hindi siya amo na kasanay, no? Sa paghiligay noon. So, pero, okay lang man. Kay I'm sure nga, naintindihan man sa tanan ang Tagalog. So magkapanong balik kita ang ato nga oras. It is now 39 minutes after 2 o'clock. Sa ato nga pagbalik, padayon ta ang pag-interview sa kay Neni isang Samar. Pagkatapos ng git sa pila ka mga importante nga mga paghibalo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill,
registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activity. Pa-change lang ko no anay number si Neni diri, no? Parang siguro kay na low bat ang iyang number nga gingamit naton. Sige ni kay mga lapit pa kita more than 17 minutes para nga maka-istoryahan kita. And by the way, sa mga nagpadala sa mga istorya nila para sa siningang semana, I'm sure alert na kamudira, no? Nagabantay na sa aton nga announcement. Sino ang aton nga maging winner for this week na makadaog 1,000 pesos ng cash kag may of course chance or gina-schedule ginato na ya. Basta winner ka, interviewon ka gid diri sa KLP. So be ready to be interviewed kung mag-share ka sa imong istorya diri kag kung ikaw ang magdaog. Well, it is now 2:42 in the afternoon. Let's check si Neni if okay na. Sige. Hello, Ne. Hello, Tita Red. Oy, mas better ang imong signal. Sige. Bakit umuwi? 5 months pa lang na nakapunta ng Saudi. Bakit umuwi agad yung asawa mo? Tita, nagkasakit siya. Siguro po, Tita, homesick or hindi ko maintindihan yung feelings niya na wala daw siyang ganang kumain. Tapos, basta Tita, iyak siya ng iyak. Siguro, medyo stress din sa trabaho. Nanibago siguro siya dun sa pakikitungo sa mga kasamahan niya, tapos sa trabaho, sa pagkain. Kaya, na-stress siya, Tita. Okay. So, umuwi siya dito. So, Opo. anong nangyari? Pero, Tita, ang niya nila, Tita, hindi pumapayag na uwiin ang si Dodong unless na wala siyang walang emergency galing sa Pilipinas. Okay. So, ang ginawa ko po, Tita, pumunta pa ako sa isang hospital. Tapos, doon po ako nagpa-check kasi nagsisikip na yung dibdib ko. Doon po ako nagkaroon ng medical record. Tapos, ipinasa ko po doon sa Maynila. Yung tiyahin niya, may pinak sa Saudi. Kaya po siya nakauwi. Because meron na siyang valid reason para umuwi. Pero nandito na siya sa Pilipinas, nag-okay naman siya, di ba? At nakabalik siya doon sa Saudi? Opo, nakabalik po siya sa Saudi. Alright. Nakailang taon ang asawa mo sa Saudi at nag-for good na siya dito? Naka 10 years po, Tita. Wow. So 10 years, ha? Malaki-laking ipon din yun. Hindi naman nakabahay. Nakapagpatayo kami, tita ng bahay. Tapos hindi naman siya, hindi pa masyadong tapos, Tita. Pero itira na po namin. Tapos nakapili po kami ng lupa na may mga nyugan sa nanay ko, at least merong pinuntahan ang pera. Opo, at least may napunta. So, anong nangyari sa mga magulang mo? Unahin natin ang tatay mo. Anong nangyari sa kanya? Yung tatay ko po, time po yun ng pandemic. Ay, nung namatay po siya, Tita. Ano nangyari? Pero before siya namatay, parang nagkita pa kayo ulit, no? Ay, oo. Nagkita kami kasi namatay yung tiyahin ko na kapatid ng tatay ko. Tapos umuwi yung tatay ko sa Samar. Eh, doon pa lang po sa Kalbayog, nagkita kami ng tatay ko kasi bumili rin po kami noon ng gagamitin sa lamay ng stepfather ko kasi halos mga 3 days lang o 2 days lang siguro ang pagitan ng pagkamatay ng stepfather ko at saka ng tiyahin ko. Okay. Ayun na, doon ko nakita yung tatay ko. Hindi ko akalain na uwi po yung tatay ko. And you said that was
after about 40 years, no, na hindi sila nagkita ng mother mo, and that was the chance sana na magkita sila ulit. Pero parang yung nanay mo ang ayaw? Opo. Sinabihan ko nga po yung nanay ko na nay, magkita naman kayo ng tatay ko at mag-sorry lang kayo sa isa't isa. Ayaw po talaga na. Nainis yung nanay ko, tita, kasi yun nga po, iniwanan kami. Tapos, yung pinabayaan lang daw po kami, hindi kami nakatapos ng pag-aaral, hindi siya nagsuporta, kahit asawa na siya, tita. Kaya yun na, ginanakit yung nanay ko sa kanya. Hindi nga ba siya nagsuporta? Hindi siya nagsupport? Hindi po, nung bago lang po siya sa Maynila, nung nagtatrabaho siya, tapos nung matagalan, nag-asawa na siya, wala, hindi na po siya nagsuporta. I see. So, more than 40 years na hindi nagkita at hindi nagkabati ang nanay at tatay nyo? Opo, hanggang namatay na lang po silang dalawa. So, namatay silang dalawa na hindi sila nagkausap? Opo. Hindi sila nagkapatawaran? Opo, hindi po sila nagkatawaran. Oh, that's very sad. Sige, tell us about anong nangyari sa father mo? Sa tatay ko, namatay po siya nung pandemic. April 17, ka-birthday, malapit lang sa birthday ko na, April 19, 2021. So, time po ng pandemic, mahigpit po talaga. Kaya, nasad nga po ako kasi hindi ko siya nakita. Tapos, hindi rin napunta ng mga kapatid ko. Kahit nung nandun sa Maraviles yung mga half-brother ko at sister ko, hindi po nila nakita yung tatay ko. Nung pinasok sa ospital, sila po mismo ang hospital nagpalibing. Ayaw daw po ng DOH kasi baka nga daw maghawaan kahit hindi COVID ang sakit niya. The height of lockdown siguro yon, no? Opo, Very, very opo. strict. Opo. Okay. So yung mga kapatid mo, hindi rin nila nakita nang umalis yung tatay nyo hanggang sa namatay siya, hindi rin sila nakita ng mga kapatid mo? Kapatid, katulad ni Sister C at saka yung bunso namin na lalaki. May nagkita po yung bunso namin na lalaki, bali pumunta siya dati sa Maynila, kaya dun sila nagkita. Tapos Sister D naman, Sister C, nagkita po sila dahil pumunta po yung tatay ko sa bahay nila. Sumama po sa akin. Okay. Sa Bulacan. Okay kaya nagkita sila. Okay naman ba yung relationship ng tatay mo at ng ibang mga kapatid mo? Okay naman po. Okay naman po kami na. Sige, paki-steady lang dyan ha, para walang unnecessary na ingay. Stay put ha, habang nagkukwentuhan tayo. Please, wag kang masyadong maggagalaw dyan. Tama ba yung Tagalog natin? Anyway. Okay, so ano naman yung nangyari sa nanay mo? Yung nanay ko po, nung isang umaga po, punta kami sa city, kasama ko yung kapatid ko, saka yung anak niya, nagsariling bangka. Sariling bangka ng kapatid ko po yung sinakyan namin. Kaya ni Sister D, may sakit daw po. Bali, pagpunta ko po sa Calbayog, nung pagdating po namin doon, sa bahay ni Sister D, bali, nag-video call po sila ng kapatid kong nasa Manila. Okay pa naman po yun. Tapos ako, tita, wala akong ganang kumain kasi hindi ko maintindihan na parang kinakabahan ako. Tapos, kunti lang kinain ko talaga, siguro 3 kutsara lang. Tapos, yun na po, bumili ako ng adult milk sa mga prutas. Tapos, pagbalik ko po sa bahay na Sister D, sabay lang po kami ng bayaw ko na nagsundo sa anak nila sa school. Doon po, inatake yung nanay ko. Tapos, nawalan po siya ng malay. Tapos, sinakay po namin agad sa tricycle. Dinala po sa ospital. Tapos nakita ko po doon dinala sa emergency room na nilalapatan yung ng lunas ang nanay ko. Tita, parang tinutusok yung dibdib ko. Hindi ko kasi po akalain na mamamatay siya. Hindi ko talaga akalain, tita. Na-heart attack ba siya? Na-heart attack siya. Po siya. Tapos ilalakbay pa siya, no? From Isla to Calbayog? Opo. Okay. So, kumpleto ba kayong magkapatid sa libing ng nanay nyo? Opo, kumpleto kaming magkapatid. Bali yung si Sister D, bali half sister ko siya, bali nag-live siya. Yun, umuwi din yung
yung kuya ko, tsaka yung ate ko, tsaka yung isa pang manghod ko na babae, si tawagin na Sister C. Okay. Umuwi po sila. Aha. Kasama-sama kami. Tapos yung isang kapatid mo na parang mas matanda sa iyo, 20 years daw, sabi mo na hindi sila nagkita ng nanay mo? Opo, tita, kasi siguro dahil po sa hirap ng buhay kasi po pag uwi ng probinsya dito, ang laki ng gagastusin. Siguro kung kasama mga anak niya, kulang pa yung 20,000. Kaya po, pero gustong-gusto niya po talaga umuwi, kaya lang pera lang siguro ang problema. 20 years po, mahigit 20 years hindi po sila kita ng nanay ko. Pero meron ang laki silang ng panglahi. communication ng nanay Opo, mo? nag-video call po sila. That's Nabigla rin po, mayroon po silang communication. Nabigla rin po yung kuya ko, hindi niya kalain na mamatay yung nanay namin. Aha. So for the first time ever, nung namatay yung nanay nyo, naging kompleto kayo na magkakapatid. Anong nangyari pagkatapos ng libing? Pagkatapos po ng libing, tita, tita, bali, medyo past 5 PM na po umuwi yung mga kamag-anak namin lahat. Tapos tita, ang tahimik, biglang tahimik, tita. Tapos ang ginawa ng kuya ko, nakita niyang gitara, naggitara po siya. Tapos kumanta na lang kami ng mga religious songs po, tita, ng mga kapatid ko. Kaya ayun, para hindi masyadong nakakalungkot habang umiiyak kami. Okay. Nakakalungkot po, tita. Oo. And then you have decided, no, na mag-reunion kayo after ng 1 year na death anniversary ng nanay nyo. Opo, nabuo ang desisyon na siguro realize kasi po, tita, ang iba malalayo sa Biliran, Liti pa yung ibang kamag-anak ko, tapos yung iba sa Maynila, tapos iba sa Albayog, tapos dito sa Isla. Siguro na-realize nila na, ngayon lang tayo nagkasama-sama ng ganito. Dapat, mag-reunion tayo. Yun po ang sabi ng mga pinsan. So may kanya-kanyang pamilya na kayo na magkakapatid. Opo, tita. Ano nga ba nangyari sa mga gamit ng patay after na nailibing ang nanay nyo? Opo, tita. Bali, nakalagay lang po yun sa siguro mga 6 meters away, tita, mula sa bahay namin. Nakalagay lang po dun sa labas. Pero sa tuwing papasok po kami at lalabas, nakikita po namin dahil hindi po nasa sauli. Galing pa po yun sa city kasi po, tita, hindi bumiya ang pampaserong bangka. So nag-stay pa yung gamit na yun ng mga siguro isang araw at saka isang gabi. Kaya nag-aalala pa ako, dapat na na-deliver na, pero hindi bumiyahe ang pampaserong bangka. So, yun. Nag-stay pa yung gamit na yun ng mga ilang araw. So that gave you a creepy feeling, no? Opo. And the reality na wala na talaga yung nanay nyo. Opo. Masakit yun. So, kamusta kayo ngayon ng asawa mo? Sa ngayon po, tita, okay naman po kami, tita. Kahit pa paano karaos. Okay naman po. Medyo, alam mo, nakakaano na po ako, medyo nakamove na po ako ng dahil sa Kelvin. Kami lang po, parati nagkasama ng asawa kayo, wala naman po kami. I see. So, kumusta ang buhay nyo dyan sa isla? Okay lang po, tita. Yung kita parang minsan tama lang sa may time ko po kasi na maramihan ng huli. Meron din time na kunti lang. Pag maramihan, medyo makakasi. Pag kunti lang, tama lang po sa pagkain. Sa ngayon, kunti lang pang huli ngayon. Kontento na ba kayo na mag-asawa dyan sa buhay ninyo sa isla? Okay lang kayo dyan? Okay lang po. Kontento na lang po, tita. Parang naano ko din dito sa isla, yung parang may peace of mind ka dito. Okay. Pero kung tutuusin, kaya pa naman namin magtrabaho, kaya pa naman niya mag-abroad, pero yun po na mag-decide na lang kami na dito na lang kami manirahan. I see. Ilang taon na po sila? Ilang taon ka na? Ako po, 48 years old na po. Yung asawa mo? Tapos, po, 50 na po siya. Nag-birthday siya nung August 13 po. Golden na siya. August 13. Okay. Ilang taon na kayong mag-asawa?
Bali, 20 years na po. Okay, nagpa-civil kami April 2003. Bali, ika 20 years po nitong 2023 po. Okay. Kung merong isang angel na dumating sa buhay nyo, tatanggapin nyo ba? Ayos po, Tita. Sana kung meron. Okay. Malay natin, di ba? Opo. Pero at least sa loob ng 20 years, no, kahit walang angel, okay naman, matatag naman ang relasyon ninyong dalawa. Oo nga po. May nagsabi nga po sa akin na, ala na, umanga ako sa inyo kasi yung kasama niya po sa Saudi, marami po naghiwalay maraming naghiwalay na mag-asawa. Yung kasama niya po sa Saudi na mga taga dito din sa Samar, nag-abroad, marami nagkahiwalay na kahit may mga anak. Oo. Blessing yan sa inyo na kahit wala kayong anak, okay na okay yung pagsasama ninyo bilang mag-asawa. Diba? Opo. So kung meron kang message, Ne, para sa lahat ng taga-pakinig natin, ano yun? Anong gusto mong ibilin sa kanila about life, about relationship? Yung message ko po about life, about dream po. Kung kayo may pangarap kayo sa buhay, kasi minsan yung opportunity na yan, once lang dumating, kailangan i-grab nyo agad at kailangan po may action. Wag lang yung sa isip lang. Kailangan may action para matupad ang pangarap nyo. Sa life naman po, siguro, kailangan po talaga natin ng Panginoon. Kahit sa ngayon po na, ang daming nangyayaring, alam na natin mga trahedya. Tapos, ang hirap na po ng buhay, kailangan po, lagi tayong nasa sentro ng Panginoon para kahit papaano, yung nabubuhay tayo dito na maganda ang buhay natin. Hindi tayo napapasama. Kasi mayroon tayong guidance galing sa Panginoon. And what about your message tungkol sa relationship? Paano ba mapapatatag ang isang relasyon? Ano po, kailangan lang po, Tita, siguro, kailangan lang, hindi ka masyadong silosa, kailangan intindihin mo rin yung asawa mo, hindi ka masyadong mahigpit para tumagal kayo, iwasan yung away. Kahit mahirap ang buhay, kung anong mayroon lang kayo dyan, hindi niya dapat pag-awayan para, para mayroon lang kayong peaceful sa bahay niyo. Lagi. Merong peace sa loob ng bahay, and makontento. Be very thankful of what you have. Any future plans ninyong dalawa ni Dodo? Wala na po. Yun lang po. Mayroon lang pa kami mga nilulook forward na mga bagay na sana matupad namin mga pagdating ng mga ilang taon pa, Tita. Sana matupad yon. Ipagdadasal natin yan. So, nasabi mo, yung electricity sa inyo dyan is from, anong oras nga? Opo, ang electricity po namin, nagsisimula po siya ng 8 ng umaga hanggang? Nagba-brown out po, Tita. Ha? Nag-brown out? Nagba-brown out din po, Tita. Dyan kasi yung makina daw na nasisira. Mga malalaki ang makina niya. Minsan, alternate kami. Okay. Alternate na lang. Yung ibang barangay naman sa sunod, yung isang barangay sa sunod. But at least you're still making do, no? Of whatever it is na meron kayo dyan. So, nag-standby ka ng radyo na de baterya? Po. So, paano ka nakakapakinig ng programa natin? Habang nagluluto ka? Habang tinutulungan mo yung asawa mo? Bali kung sa umaga, hapon pa naman po yung KLP. Sa umaga, inaano ko na yung trabaho ko po. Inuuna ko na yung mga trabaho ko po. Tapos, nung time na po ng KLP yun, may banig kami, Tita, sa sala namin. Tapos open lang yung pintuan. Tapos
Mapresko tita yung hangin. Doon nakahiga pa ako habang nakikinig ng KLP. Ang fresh ng hangin. Na-imagine ko, no? At nagpapasalamat talaga ako sa iyo that part pala ng buhay ninyo dyan sa isla ang kahapon lamang program. So, you send more stories and then you tell your friends, ha? Yung mga kaibigan mo dyan, yung mga relatives mo dyan, sabihan mo sila na mag-share din ng istorya dito sa KLP. So maraming salamat sa iyo, Ne, for your story and for your time. Congratulations, ha, for being our winner. Mag-uusap pa tayo right after na mag-close ako ng program ngayon, ha, regarding sa pagkuha mo ng prize mo. Okay? Tatawag ako ulit sa iyo. Sige. Maraming salamat ulit and just keep on listening dyan sa kahapon lamang program sa Isla ng Samar. Salamat, Ne. Yes po, tita. Salamat din po. God bless you. And there you have it, mga kabombo, ang ating winner. No matter, no? Ano kalayo. But it's really so heartwarming knowing nga siya, kag ang iya nga husband, upod naton every afternoon nga nagapamatigid, kag na-entice man nga magpadala sa ilang istorya diri sa kahapon lamang program. You can just imagine, no, how life is dito sa ilang lugar, limited ang electricity, but still happy, no, and staying positive. Salamat gid ni sa imo again nga istorya and looking forward to reading more stories galing sa'yo and galing din sa mga kaibigan mo dyan. And now, it is time to announce our winner, but not before I say thank you sa tanan nga mga nag-join diri sa aton nga programa, sa kahapon lamang program, sa mga mapisan, mga maukod, sa mga newbies, sa mga bag-ula nga nag-join diri sa KLP. Salamat gid. You are really making our afternoon so very interesting and so very entertaining, and you are sustaining this program, kahapon lamang program, because of the stories that you are sending. So madamong gid yung salamat, our winner for this week to win 1,000 pesos nga cash and to be interviewed next Saturday. Waisang liwan, kundi ikaw ina. Aris 2. Congratulations, you are our winner para sa siningang simana. Sa liwat, ang ating bagong winner para sa siningang simana, si Aris 2. With that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan. Enjoy your weekend. Maulanon, better stay at home para hindi kita magkasakit kasi bawal magkasakit. Sige, hapon din ninyo alagad. Si Tita Regine, magapanambalik kita on Monday. Madaming salamat sa inyo tanan. Good afternoon and God bless.